တမန္တာမြေမီချာရေသီရာနှင့်ဒီပါလေးကျွန်းမြမို့ထွန်းသာစဝန်းအသွင်ဤစကြဝဠာကပ္ပဤပဝန်းကျင်မှစကဝါလီသူယူဇနာပေါင်း12,000နှစ်ပြန်ဆောင်သည်တောင်စကြဝဠာကာယံကြောက်စိတ်ဝင်၍ဝိုက်တော်တိုက်စာဒီပေါင်း1,000သောလောကရတ်တို့၌ဝတ္တန္တာဒေဝိတိကုံအင်းဆုံးကြီးများနေထိုင်ကြကုန်သောဒေဝတံအာနာလွှမ်းမှုတကူကြီးမြတ်အနန္တတို့သည်အတ္တရာဘုရားဟောဘောပရိတ္တရာဒေသနာတော်မြတ်ရွတ်ပတ်တည်းစေရာဤနေရာဤဌာနသို့အာဂိစံတုပေါင်းယုံအမြတရာပွားလျက်တရားတော်နာလာရောက်ကြပါကုန်လောပရဏံကောင်းခြင်းသဘောပြည့်စုံသောကြောင့်ဒေဝဒေဝနာမထေရှားကြသည်အိုနတ်မြမာများတို့အယံကာလောဤချင်းကကာလတိကဓမ္မတဝနကာလောသုံးလောကထုထာသောဘုရားဤဟောကြားမှန်စွာဒေသနာကိုသေချာမှတ်သားနာကြားရမည်အချိန်ကာကြီးဖြစ်ပါပေတော့ဤပရဏံကောင်းခြင်းသဘောပြည့်စုံသောကြောင့်ဒေဝဒေဝနာမထေရှားကြသည်ကိုယ်ဆောင်နဲ့အိမ်ဆောင်နဲ့တိုက်ခန်းဆောင်နဲ့ခြံဆောင်နဲ့လမ်းဆောင်နဲ့မြို့ဆောင်နဲ့ရွာဆောင်နဲ့နယ်ဆောင်နဲ့တိုးဆောင်နဲ့တောင်ဆောင်နဲ့ပေါင်းတို့အယံကာလောဤချင်းကကာလတိကဓမ္မတဝနကာလောသုံးလောကတို့တာဆောဘယာဤဟောကြားမှန်စွာဒေသနာကိုတေချာမတ္တနာကြားရမည်အချိန်ကာကြီးဖြစ်ပါပေတော့ဤပရဏံကောင်းခြင်းသဘောပြည့်စုံသောကြောင့်ဒေဝဒေဝနာမထေရှားကြသည်ဘုံမဲဆိုနဲ့ယုတ်ကဆိုနဲ့အာဃာသဆိုနဲ့ကျောင်းဆောင်နဲ့ကျောင်းတိုက်ဆောင်နဲ့ဖျားစီရီဆောင်နဲ့သာသနာတော်ဆောင်နဲ့မြေဆောင်နဲ့ရေဆောင်နဲ့ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာမြေကျောင်းဆောင်နဲ့ဝလာကနဲ့ပိစုံနဲ့အပေါင်းတို့အယံကာလောဤချင်းခါကာလတိကဓမ္မတဝနာကာလောသုံးလောကထွတ်တာသောဖျားဤဟောကြားမှန်စွာဒေသနာကိုသေချာမှတ်သားကနာကြားရမည်အချိန်ကာကြီးဖြစ်ပါပေတော့ဤပရဏံကောင်းခြင်းသဘောပြည့်စုံသောကြောင့်ဒေဝဒေဝနာမထေရှားကြသည်တတရထနာမည်ဝိရုလက္ခဏာမည်ဝိရုပက္ခနာမည်ဝတ်တော်နာမည်ဆိုသောလောကပါဠိနာမည်ကြီးလေးပါတရားနာမည်သူရမနာမည်ဆိုသောနာပေါင်းနဂါကလုံးကုံပံရက်ခိုင်မြာအာလဝကဘီလူတာတာဂိရဘီလူဟေမဝတဘီလူပါရာဒသူရဝေပါစိတ်တိသူရာယာဝုသူရိဇာသောဥပဒကအပေါင်းဝိဇာဇောကြီးတမတိစရှိသောသူရောကောင်းအပေါင်းနေပိုင်ကွင်ပိုင်ပုဂ္ဂိုလ်အပေါင်းတို့အယံကာလောဤချင်းကာကာလတိကဓမ္မတဝနကာလောသုံးလောကထွတ်တာသောဘယာဤဟောကြားမှန်စွာဒေသနာကိုတိချာမတ္တကနာကြရမည်အချိန်ကာကြီးဖြစ်ပါပေတော့ဤရောဘဂဝါအရှင်ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးသည်ကဗ္ဗတတ္တသာသာဒီကာနီကဗ္ဗတသိမ့်အလွန်ရှိကုန်သောစတ္တရိသင်္ချေယနီလေးသင်္ချေတို့ကာလပလုံးတမတိန်သာပါရမီယောစအမြာ30သောပါရမီတော်တို့ကို၎င်းတိတ်သောစရိယာယောဇာစရိယာသုံးပါးတို့ကို၎င်းပိဇာမပရိစ္ဆာကိစ္စသုညဉ္ဇီ၅ပါးတို့ကို၎င်းပုရိတဝါနာမစုံမနေဖြစ်ခြင်းတော်မူခဲ့ခြင်းကြောင့်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓေအရတမေညံသဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သောပတ်တော်ဆံရောက်တော်မူခဲ့လေပြီအရာတော်လူမင်းနမင်းမြမမင်းတို့ဤဝစင်ကိုရောပူဇော်ထုကိုခံယူတော်မူထိုက်ပါ၏ထသောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသာသစ္စာလေးလီခိုင်နှင်းစီကိုဆရာမမီကိုကြည်သာလျင်သိမြင်တော်မူပါ၏ထသောတသဗဂဝါတော်ဣန္ဒြိယသာသည်ကြောင့်ဗျာဘုံတံပါတို့နှင့်ပြည့်စုံတော်မူသောသူဗျာရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးအားနမောရှိခိုးခြင်းသည်အထုဖြစ်ပါစေတည်းနမောသွေပြောင်းကဲစေကြောင့်လက်ဖြင့်ဥရှဲမူကားရှိခိုးကြောလိုက်ပါကုန်ဤမြတ်စွာဘုရားသာဓုသာဓုသာဓု
Ita wai seja wala gawa loka nai lagaun lokan trewa. Achado seja wala gawa loka nai lagaun. Vatanda nija gondo tanda duro asya tamati di pija gondo. Tanda sida duro roto amye tonye. Nalau nye nyau seikaun seimya shija gondo. Tidarana darana doma yarana guhwaya shija gondo. Tava galen niyo nyaba akha kadei. Kunagana gana bhyavada dila damari sashi suzu kongbangu yujenai. Asai cha gondo. Puma samyini sasa yayanai nija dila pcha gondo. Abuma samyini mesa kongi yanai nija. Miene mesa kongi yanai nita inja gondi la pcha gondo. Shiri wasa jinnab jamaru di lagau. Varagana gamayi kaumya do shwezen tipi do. Meru razi mi mudaume nai vadando nido. Tando riya nvavin durozim pshedo. Yon di wasa jinnab jamin di lagau. Tandi shija vego ii. Iri di wai nata jaru di tando dahido. Tanto da hito, tanto da udo jau jau ekam yala vido. Muni vara vasanam bhuram yaswa dhidana gota yarogo. Toto, limya jivyu na yujinga tamaga. Kose na vanyinyo jagondi hodava pshive ayandu la java gonglo. Davidu lozo gondo saka walidu sajawala paun taita taundu nai. Tapi cuma odon lusun odon ya kaza beluru di lagau, tiwasa nado di lagau, jamano sab jamaru di lagau. Ami cina odo di tabat tabat di daragan lusun miaswa si zincan dagu pisi zirado. Siambo nyang dana di lasa di pausu jengkau mugo kadam juabi. Tambo nyang dana di lasa di pausu tokau mugo. Anumaridwa vamyanumotarukho yue. Tamaka goyo saipa jita shwembya jinyo jago laye. Tadane ponglu zino phya saumaro nai. Radha mwiliyo bhyobai nicha jago di hondu phya java ze gondati. Vindhinda dhattu abhya arakhatu ludharuwe. Kaagwe saunsha muro nai pamara rahita. Miliyo jima genja gondi hondu pshicha abhaze gondati. Tadana dasa bhuram yaswa tadana ro ji lagau. Loka dasa daidu bhida luam ya nengavadu gavada dadawa miya yi lagau. Odi tode jiwa jindi tabra khagadai bhavadu pshabhaze dari. Dewa tama dewa bau nagau namya dodi. Tadana bhisa bhuram yaswa tadana romya jiko lagau. Loke sa daidu bhida luamya nengabadu gavada tatawa miya go lagau. Tabana khanka te rakhandu amya mabya saunja java zego dari. Tabi lozo miyaswa tatawa rudi atano mimi ii. Pariwari achayando nenda tenduragwa. Tukhi kose nabya chanda jeshi jagondi hondu. Seze madwe pshicha bhaze gondari. Tabi jume odon lozo gondo nyati bhi swimyo tajendo nenda haduragwa. Aniga siyendo gam shicha gondi. Tume na nideshme lang sai chanda jagondi hondu. Seze madwe pshicha bhaze gondari. Raza dowa mimbe ma lagau. Sora dowa kodu bhe ma lagau. Manauta dowa luzo bhe ma lagau. Amanauta dowa nabalu bhe ma lagau. Egi dowa mi bhe ma lagau. Uraga dowa ye bhe ma lagau. Pidasa dowa miyabha balu bhe ma lagau. Kanuga dowa dingo bhe ma lagau. Kandaga dowa sunyau bhe ma lagau. Nekada dowa makaundo nekama lagau.
Zanavara roga dova zanabona pido roga bima lagong. Adadama dova maduroroi echendaya ma lagong. Adandidi dova mado ayuma lagong. Adamburida dova duromo duyoma bima lagong. Sandahati adamiga gona gogura iwesiga manida badibi. Esa dresa dugara meida yakara gadadihi. Chandando semien dame noa kwe. Mwe kemiga. Mwe zain te wo ang we chue belu rakai. Asashido bido malagao. Nana vya doa miu miu do bido malagao. Nana roga doa miu miu do yogaru malagao. Nana ubarwa doa miu miu do aneye du malagao. Arakha sao shoko kanandu yujawa gong lo. Mingalato nitya pyapare. Tari vaga nani dhwado lurodiya mingala jimingalatiya rogo. Dwara nai desa nani do balo sindi yendu chanya gomi. Sato do bhe chanya vagundo le. Tutanang kongno ajudiya roi ten shati ni jangun pshado. Ata dainan tongse shabado jimingala jimingalatiya rogo nari kisandi. Madina yago, Diwa diwina nadu tota amya payadi. Dava loga ida taya lozon dotada loga yasibwa lunga. Didi den horomua do dava baba wina danam. Lozon do makamugo pepyao naindo. Tamingalan tu mingala tiarogo. He o turo gaundo. Mayangaru di panama bibim piyadanga shupuantreze java gongzo. Pani shimaya mingala dhoda mingala dhoda go me tabiro di. Bhagavadom yaswavya itamukam yamaudoma eva yidho. Dudan jana mataha saṅta abhāvi. Igandami yankarava nai bhagavam yaswavyati dhavati yandhavati miyuro nai. Anadami nikata nāravindati ārāmi. Nalomuliyo bhyoveya bhyato siddhavani siron chaunno nai virati drindha unno mu'i. Atāko dhudho drindha unno mu'ya akha nai inyadara amyunno abhyamatin shādho. Tīvata nadiya bhaikanāya nyi uyan lomjito radiyā dhangāuyan akhānāyī. Abhaikanā vunā lom nadabwa asinṣhiti pīvī kīvla gabam. Thangunjien lomzongto siddhā vunam zedon chaunto gu. Obhāntitavā kūyāngu vātānsā yāngto bhyan tūlindau bāsīyī. Yīnā jīyā naibhagavām yaswābhyādi ati shiromu yī. Tena Pyashiromu Yato Yato Ubadengami Chenka Levi Ubadengami Dawa Chenka Bhiwe Bhagavandam Yaswa Pyago Abhiware Dawa Alon Yodhe Zwa Shekho Bhiwe Ega Mandan Dende Leo Bado Yane Atadi Yati Levi Ega Mandan Dende Leo Bado Yane Tita Kho Yabhido Tādi vata tūna di bhaga vandam yaswabhyā gu gārāyā gārābhyā izābhādi idu shyautā levi. Pāniṁ yaswabhyā bhaguṁ yāswā gaunto divāsa nadu di lagaum naudāsa lūro di lagaum tūtānaṁ kaunto ajūtiyāro itiṣyā tīne jīngo āgīngā mānā lūjintāngtā gaunti pīyue. Mingala ni siwa chandai diya chaung pshakondo. Mingala dhugo. Asidiyong chenzi java gomi. Oudamang kaumyato mingala mingala go bhyuhi. Ho pyaro muwa lo. Palanan lumay dhugo.
Adivanasa, Mamiwe, Masika, Chindi Lagong. Pandita Nam, Pinya, Shidurogo, Devanasa, Miwe, Sikaya, Chindi Lagong. Puzaniya Nam, Puzo, Taito, Durogo, Puzasa, Puzo, Chindi Lagong. Hidayin, Thongma, Thotayati, Otamam, Yato, Mingalang, Mingalaviti. ปฏิรูปาติตาวาโตสะตินติเลี่ยวบัดโตยะไนเนจินติละกองปุพพิชีบวะไนกะตะปุญญะตาสะปิวะปิโตก้าวหมู่ศีตุยิผิดติละกองอัตตะตัมมะปณิติสะมิมิโกสิกนะบะโกก้าวซวาทาจินติละกองเอไดยิ 法王的身上，阿弥陀佛的身体，来高；对面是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 
ဗုဒ္ဓတာရတာတာမယကိုသင်္ကောစာသင်ကြိုချင်းမြင်ထောက်ပင်ခြင်းဒီ၎င်းအနာကုလာချင်းကားကိုလွန်စေခြင်းပေါ်ပေါ်ဆာဆာပြုခြင်းမသိမတော်ပြုခြင်းတို့ဖြင့်ရှုပ်ထွေးခြင်းမရှိကုန်သောကမ္မန္တာစာအလုတ်ဂိုင်းတို့သည်၎င်းဤတိုင်းသုံးပါးသောတရားသည်ဥဒ္ဓမံကောင်းမြတ်သောမင်္ဂလာမင်္ဂလာပေတိ ဒါနိစာအလူပေးခြင်းသည်၎င်းဓမ္မစရိယာစာမြတ်သောအကျင့်ကိုကျင့်ခြင်းသည်၎င်းညာတကနံဆွေမျိုးတို့ကိုသင်္ကောစာသင်ကြိုချင်းဖြင့်ထောက်ပံ့ခြင်းသည်၎င်းအနာဝေစာနှင့်အပြင်းမရှိကုန်သောကမ္မာနိစာလှုပ်တော်သည်၎င်းဣဒံဤလေးပါးသောတရားသည်ဥဒ္ဓမံကောင်းမြတ်သောမင်္ဂလံမင်္ဂလာပေတိပါပါမကောက်မှုမှာအာရတိစာ ဝေဇဝါရှောင်ခြင်းခြင်းသည်၎င်းဝိရတရတို့သည်ဖြင့်ရှောင်ခြင်းခြင်းသည်၎င်းမစ္ဆပါဏသိယေကိုတောက်ခြင်းမှတန်ရမောစာဆောင်စီးခြင်းသည်၎င်းဓမ္မေသူကုသိုလ်ကောင်းမှုတရားတို့၌အပမရောစာမမိမလျော်ခြင်းသည်၎င်းဣဒံဤလေးပါးသောတရားသည်ဩဒမံကောင်းမြတ်သောမင်္ဂလံမင်္ဂလာပေတိ ကာရောဇာယုသိထိုက်သူတို့ကိုယုသိခြင်းသည်၎င်းနိဝါတောဇာမိမိကိုယ်ကိုနှိမ်ချခြင်းသည်၎င်းတန်တုတ်တိဇာရောင်ရဲလွဲခြင်းသည်၎င်းကတ္တပုညတာဇာပြုအပ်ပြီးသောသူကျေးဇူးကိုသိခြင်းသည်၎င်းကာလေနာတိလျော်လျောပတ်သောခါ၌ဓမ္မသဝနေစာတရားနာခြင်းသည်၎င်း ဣဒံဤငါးပါးသောတရားသည်ဥဒ္ဓမံကောင်းမြတ်သောမင်္ဂလံမင်္ဂလာပေတိခန္တီစာသီးခံခြင်းသည်၎င်းသောဝဆတ္တတာစာအဆုံးမစကားကိုနာယူလွယ်သည်ဖြစ်သည်၎င်းတမနာနံကိလေသာငြိမ်းအေး၍ယဉ်ကျေးသောယဟန်တော်တို့ကိုတသနေစာဖူးမြင်ရခြင်းသည်၎င်း ကာလေနာတိလျောသောခ၌ဓမ္မတာကိသာစာတရားစကားကိုဆွေးနွေးမေးမြန်းခြင်းသည်၎င်းဣဒံဤလေးပါးသောတရားသည်ဥဒ္ဓမံကောင်းမြတ်သောမင်္ဂလံမင်္ဂလာပေတိတပောဇာဧန္ဒြေဆောင်သည်ခြင်းစာရှိသောအကျင့်ကိုကျင့်ခြင်းသည်၎င်းပြမအစရိယစ္စမေထုံမရှောင်ခြင်းဟုသောမြတ်သောအကျင့်သည်၎င်းအရိယသစ္စာနှင့်အရိယသစ္စာတို့ကိုတသနင်းစာသိမြင်ခြင်းသည်၎င်း နိဗ္ဗာန်သစ္စာကရိယာစာရတ္တဘုဟုသောနိဗ္ဗာန်ကိုမြတ်မဟုပြုခြင်းသည်၎င်းဣဒံဤလေးပါးသောတရားသည်ဥဒ္ဓမံကောင်းမြတ်သောမင်္ဂလံမင်္ဂလာပေတိလောကဓမ္မဤလောကရန်တရားတို့သည်ဘုဒ္ဓတာသွေတိနေဆက်အပ်သောယတအကျင့်ပုဂ္ဂိုလ်၏စိတ်တန်စိတ်သည်နာကံပတိမတုံလှုပ်အာသောကံဝန်းနေခြင်းလည်းမရှိ ဝိရဇံတတ်မဲ့ခြင်းဟုသောမြူလည်းမရှိခေမံပေးလည်းမရှိတတ္တတုပ္ပဂိုလ်၏ဣဒံဤလေးပါးသောတရားသည်ဥဒ္ဓမံကောင်းမြတ်သောမင်္ဂလံမင်္ဂလာပေတိဧတာတိတာနိဤသို့သဘောရှိသော38မင်္ဂလာတို့ကိုကတ္တဝါနာပြုခြင်းရသောကြောင့်
Tabata long zong do yandu do dream. The zong de yong do yandu dile abrazida. Maong a maong nandi hodoa piwe. Tabata long zong do ibawa nobawa yachin doa jin sando kisaru nai. Tuti chanda jin do kisandi yaujago e. Tinan tu naluro e. Tan tu doze shibya mingaladi. Oudaman kaumyado, mingalan mingalaviti. Mingala dauda, mingala daudodi. Araujataya, yoga gishin, jamajin junga. No amagan, mingala dogo yusu na yujadi, chino doni dagua. Te achkin durozi bounduwa, rakadu ninja madwe sangshau bazi dari. Mingala dauda, mingala daudodi. Mingala jaya kaunye mingala pya pyaru pshila zijin junga. No amagang mingala togo yusu na yu jadi. Chanoudo ni ndagwa teya chikin drozen paundu a ninya madwe. Rakadu ninya madwe saunshau bazi dari. Mingala dauda mingala daudo di. Andraya winodana daya dwemba aniya dwe dweru mnyi dweyao. Aniye udhmiyago bebyao chinju ngang. No amagang mingala togo. Yusu na yu jadi chanoudo nindagwa. Teya chikindu rozin paundu a. Rakadu ninya madwe. Saunshau baze dati. Tadu, tadu, tadu. Payahopo, Sharana Toto, Leitiago, Chinu Jama, Chapare. Penida Nado, Devinu Danyando Dato, Manzoa Shishu, Saitaro Muya Kama, Bataya Sayui, Tatagadam, Yeswa Pia Yita, the Barmi, or Dudunganga, Pina Yadi, Sevia, and ye Barmi, do Lagao. Tanda umma barmi om yesi nana inga chile pjadam bjamya pia seli. Lele pjada umma barmi roru lagao. Tanda brahmada barmi om atagumya mange yave pia seli. Amyasum pjada brahmada barmi roru lagao. Idi do damadeida barmi om amyadongze. Miyaje enyi barmi do lagao. Pinza ma brezagi jije miemien suyu adi. Pinza ma brezagi jije miemien sulu adi. Ngaya di di sunyi niro lagao. Logara sriyang taidu bhida tatwa miyayi siwa duyen chinyano mujin lagao. Nyatata sriyang suida miyuda tatwa miyayi siwa duyen chinyano mujin di lagao. Bodhara Sriyam, Tabinya Ayaon Dwabo Siwa Duyam Chinyano Mujin Lagao. Iri Do Taito Sriyayo Chinyan Jogo Ato Aswa Dongpyato Sriyaro Lagao. Pisima Bawe Parmi O Nyinyi Soyue Tengko Biwa Nao Songbo Anai. Kaba Ogante Mero Maya Wandai Da Nai. Kaungzwa wain o utane tige bong lagao. Zaate mero maya wandai dama kaungzwa piezo. Pwamye no muge bongo lagao. Abhi naikamanang nasaku miyao juero yauka. Nalao nini sisei nyigo abhi songa doye daato. Sunkwa ro mu bong lagao brana sriyan. Ayu jeje aye chao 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 nilao miyao. Majau mayo nao mato me tesun choko teya ato do muvong lagao. Pori balingi paya sese mpietamya mta puyan taitan puakwe. Taini no muya ma pori balinai. Mara wizayang giri migala sensi gapyan. Weya seda jamba kaipi manajigo. Chosi mida chayangala ye. Parmi seho lene sovye agawasin aumyan o mubong lagao. Tabinyu da nyana badiwede agawdi man tabinyango.
Egan bang bang to do ye the name bong lagao. Tamasaga putanan tati dre sada lom yadi. Taya saja yaranago. Tadawa kawi say it when I. She's a lazy pissed of move on lagao. No one logo rada me. Taya saja yaranajao. Tunga toto a dipo daga. Mabu she damn ya neighbor who could and the logo radiaru lagao. Idi do tabi be jumel don lozo lepchakon dogo. Ime bora gune, bora miaswa yerana nai kongswa tempo e konorugo. Yoga was a wrong power now come a turn no jubandi. Jaham motion duro zin kong lua poundi. Wa breda banago. ปริโดมเยยุบันมิตุสหัสสินโลติอาวิสิยะพุทธานุตริภาวนาปิอองตติมะกวางสินญญาอิอาวิสิตวะสิ้นในตินิสินญญ์ปิ่ยวยเวตาลิยาเวตาลิขอเนปิรออิติตุปากาลันเรตุยัมปกาทะตะไรตงทะโตยิอาจารย์ไหนติยามาระเด ปฐมยามาสายะอสงญ์ตงยันบัลลุปริเดมเปอันเดยะอกากวยโกกรณโตยรณะตุฏฐายุสโสกะภิญกองสวนอัตถุปิโลโตมุโตอายตมะอานันทะธีโรวิหาอัญญานันนามะติเมกะตุการุญญะสัยตังตัตตวะอะมยาตะนาเงหังตัตตวะอะมยาตะนาเงสังสัยกังสัยญะตุโกอุปัฏฐะเปตวัง ชีชุติเนဖြစ်စေပြီး၍ကိုတိတတန်တသည်သူစကဝါလီသူဂရေတွက်ကိတသိသိချာစကြဝလာတို့၌ဝတန္တကိုစီကိုငါနေတိုင်ကြကုန်သောဒေဝတံသမတိတိအပေါင်း၎င်းနှမြတ်တို့သည်ယတပရိဒတ်သာယရဏသုံးဝဂုံတော်ပြသဖြင့်ယရဏသုံးခေါ်အကျင်ပရိဒေါ်ဤ อานันตโกสิงห์วาอเม่อานารโกปฏิกนันติวันเหมี่ยวชวนปะละกันอยู่จะกုံอิยินสปริฏฐังยรณะ 사이กัดไดลွန်สวาสัตว์ฤณีโตติเวรัมปยังต้องมุอปยาลွန်จิมาโตเบโกไคปะเมวามะจามะเดนซอลินสวาตาลินอันตระดาเปติกวยเปี่ยวลุกินตันชินสิกะบุเลปิตัมปริฏฐังยรณะตองวาคงโนปะทะภิยรณะทุกข์โทปริฏฐโกเฮโอตุรโกงโตมะยังงารุติปะนามะ ပြင်းပြတ်သားရွပွားတရစေကြပါကုန်သောဣဒာပရိတ္တမြတ်ရွပနေကြဣဒေသ၌ဗုံမနီမြေ၌ဆက်ဆက်အယက်ရ၌ဖြစ်ကြကုန်သောယာနိဘုဒာနိသတုမဝတ္တိသနေဆိုင်ရာပေါင်းစပ်အကျင့်တို့သည်၎င်း ญาณิบุฑานิวาสัตตุมาวะฏิฏฐานิสัญญาปองเสอัจฉินัตโตติละกองอันดาลิกิหิเลอะเพียงตะกองงเงไนนิบัตตานิชีกะหงตะโกกงจองกงลงปิวาภิเนจะกงโตญาณิบุฑานิวายามาสาตะอัจฉินอะแทแนมยาโรติละกองตมะกะตานิญีญาภะภะยอกละจะกงอิ တဝိဝဘူမိဌာနအာဃာတနိုင်နေကြဥတ္တုံလုံးစုံသာလင်ဖြစ်ကုန်သောတေဗုဒ္ဓသတုမဝတ္တိန္တမဆာယိတ္တသောထိုနှင့်များတို့သည်သူမနာဝံမြောက်ရွှင်ပြကောင်းသောစေရှိကြကုန်သည်ဘဝံတူအမျက်မသွေဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းအထောအပိထိုမတဝပြလိုရမည်ကိစ္စအထူးညွှန်ပြဥအံ ပါတိတံဒိဗ္ဗတံပတ္တိသတိဆက်ဆက်မေဖို့တယောင်ချမ်းသာကိုဆောင်နိုင်သောတရားတော်တို့ကိုတက္ကိစ္စလေးစားသမှုကောင်းစွာပြု၍
Tunandu ayong dhava saimatwa ao na saive thangja gong lo. Buddha ni o namyaro hiya dhamma ajinjao tome deno di dhamma gadao niya si zeng ko ye nyengo. Tachengana suye lage jago yi tadama tojiao tabi longso gongto tome deno di nida mita suzu sai sai na yu lai jago lo. Manudhiya bazaya bhi aneye manyi dwebo Saiwe lula lubogo miyanai Medan dhokha kati inye zeje meda yezengo Karota chita shwilang antumpyan jagong lo. Yemanauta jen lirodi diwasa nika nai lagao Radosa nyenka nai lagao Palay nayo nanang simi panne Miyadam viga yaya nai kongswa goyo buzo mugo Harandi taitanam ya busaung ya go yi Tadama dojao nema no de Mimi rogo lunji nyo yue Miko ata koza jadu tolu rogo Abamada nini nyanya mami ya go be Rakata siwa menya pe kwa ta yue Siwa miya miya kongswa yao ang sangshau ya go lo. Irawan luru niyam yu yatana iloka nai lagao Huranwan nagagalong pombong nija hu auloka nai lagao Tage duwan namyo chowli yipyama biro nai lagao Waitan piti aswan kosei lanyue Wan manjida nidde siyale pshipi tato Panitan Logi yinya yiranawe adazo miyasong le pshibe tato Yankaisi tashi dame chume odo longzongdo Yan yiranam osa shindo dongsongbo leo Nemyubwaya ajin yiranadi ati Shikan leyao bongkam tauka Wamyubwaya tensha shivawe I Ita Nita shwela piti piyambo tainangare atwe twe dhavo iyarana to dwem Tathagade na tonglu tota miyapaya ne dhamam tandu taywe Shuzha lao swaga tazongta kudho yarana di nano ati nati iwa Achyongu chi achyoji le mashika mamim pshipa do dhati Irami bauti tonglu tota ingaru paya di le Panitam logi osa yaranate Ketam yamon dupe londo Radhanam yodhili miyasika buya yaranate Supshito muvave e Edena disena mangan lazwa iwasi disajyao Paninam biyankati inyin jalo Miyalu bodo a Tuvati Tete Muyang Adanda Nen Piyang Kati Inyeng Jinti Hodu Sinze Madwe Pshipa Zedati. Dandang Pshipya Masa Inyeng Dabya Mabya Bongde Imya Vita Do Kayaan yonan suzu abu katin Kounyin yale pibita do Viragan yonan se agon biadabien Madame yale pibita do Amedan zara marana shyamayadabien Kala bonde amyu dele pibita do Panidan yada shi boze ido Diwe mawa momya bita do Yandama adingada naivana da jindya romya go Tamayido bawana gamtan Tamayido bawana gamtan lonjo bandhapyan Seizwan diwi tamari shiro mudo Tajamuni dagi nwa ngaro payagati izaga Pori aumye balimwe na ilitwe disa dido kawwe Kaungzwa lala yaro muge webi Tina damina adhinkata nivanata dhutiyaro miyane Tamang dhandu trayue shuza lao do Kaisi
Tamu debia yerana di na ati. Kaisi tamu debia yerana di na ati. Lubo na yo a gong bao on. We now shall we machine I know je. Irami dami, adingada, neva nada, idiarom yadile. Penitent logi ya piaviate. Kedam yamon du belondo. Radanel, you the limia zigabuya yeranada supsidomu ave. Idena disina mangalazwa, you was it this ajao. Mani no, Bianca de inyan yalo, mialu podo ah. Duoti, the devil ya attendane, Bianca de inyan yendi. Ho do, since the madwim shabazi dadi. Bora deto, the venu danyam yenyap yen lozwa tisha amya payadi. Yen the mari, toda badi sadi sende. Lija piajin the mari deago. Tu say mimi saya gili damu. Who the mya gimba biagwe lons. Kile dahu hu. Kile damu hu the mya gimba biagwe. อโลสิญเจตวะตมะริตมะตะวิปัตตนาศีตวะปาทะภิญโลสวะติเวทูจาตวะตมะริหุ่ยเวปริวนะยีเฉถวนทุบโภชิมนโนมุกะเวปิยันตมะริตตัตตะปะติสะติสินเตลิเจปะจินตมะริเตยะโกเวอานันตริกังอจุเปยะอะคะมะงะอะจามะโภจโกปิสวะนัยหุ่ยเวอาหุ พระญาติตาปกโกญาโรโหตาญีตุไม่เม็ดดอมูยะกุมีเตนาตมาริณาตောตัมปฏิสติสินเตลิเจอะปยาโทตมาริเตยะอะเนตมောโหตันตุทาฤยชุซอลောက်สวะตะซงเตยาโทตมาริติทีนาเวสะดิสินสิเอกังอมัมมะชิเจอิระมิธัมเมตောตัมปฏิสติสินเตลิเจอะปยาอีตมาริเตยาทีแล ปณีตังตมาริยรณะพยาพยาเตเกตามญ์บนตุเวลนโวระตนังโยติเลเมสิกะพุยายรณะตะสุผิดโดมุบาเวอิเตนะธรรมินะมังคลาสวาอิวิสิติสาจังปาณีนังปิยังคะติเอญญญะโลมญะลุโพโรอาโตธิตินเตพุยังอะตันตะนิปิยังคะติเอญญญินทิ ဟောတုစင်စင်မသွေးပါစေတည်းတတံပသက်သာသူတော်သူမြတ်အယယတ်တို့မပြတ်တော့ဘောချီမွန်တော်မူအပ်ကုန်သောရေပုဂ္ဂလာပုထုဇဉ်တွင်အောက်တန်းနေမှာထဲဝဲသို့ခိုးအကျဉ်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်အထာဂရိကရာမြားမြားစွာလေ တူရာပေါင်းထားရှိပါသူရာတိဣဒာနိယတိအကြောင်းကွဲသောအပြင်ရှိပါဟုဆိုရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်သတ္တာရိယုဂာနိမေဘုနဘအစုံထား၍လေးပါးအစုံတို့သည်ဟွန်တိဖြစ်ကြကုန်၏သူကတန္တာတင့်တယ်သာညင်ကြွာသွားခြင်းရှိတော်မူသောမြတ်စွာဘုရား၏တာဝကတရားဓမ္မဩဝါဒကိုလုံးဝနာယူတပည့်ရင်ဖြစ်တော်မူကြကုန်သောဘု ဒီပုဂ္ဂလအစုံလေးပါးတိကြရှိဖို့တန်ဃာတော်ပေါင်းထိုရိယာသူတော်ကောင်းတို့သည်တက္ကိနေယတမလွန်စကံကြီးဝါလံဖို့မျောမှန်းရည်ရွယ်ပေးလူဝဲကိုရည်ရွယ်သမျှအကျိုးရသည်ဖြင့်တစမကြံအလူခံခြင်းကလည်းထိုက်တော်မူပါပေကုန်၏ဣဒေတိဝစုံလေးပါးတိကြရှိဖို့တန်ဃာတော်အပေါင်းဣရိယာသူတော်ကောင်းတို့၌ ဒေနာနိပေလူသောအခါစေရနာတို့သည်မဘလာနိကြည်ကျွင်ဖြူမြားပြသောအကျိုးရှိကုန်၏ဣရမိတံကြီးအစုံလေးပါးတိကြရှိဖို့တန်ဃာတော်ပေါင်းဣရိယာသူတော်ကောင်းသည်လဲပဏိတံလူကံပုဂ္ဂိုလ်များထို့ထို့တဲ့ပုံမှုမျက်မှုတုဖဲ့လွန်သောကိုရတနံယောသိလေးမြတ်စီကဖို့ရာယရနာတစုဖြစ်တော်မူပါပေ၏ဣဒေနာသစ္စေဣဒေနာသစ္စေ၌မင်္ဂလာစွာဤဝစီသစ္စာကြောင်း
ปานีนังเบียงกะติอิญญิญญะลุญญะลุโพโรอังตุวะติเตเนโบยันอะตันตะเนเบียงกะติอิญญิญญินติหอตุโสสิเสมะตวินผิดบาสิตะรีเยกินาตะวาจินอะโตโกกะยันดาศีญะโตติโกรมะทาตะนะมีโกรมะญะสวาอิทาตะนารอไน တယ်လီနာမနာတာခိုင်မြဲစွာပြီးတမာတိနေရှင်သောစိတ်ဖြင့်တုတ်ပယုတ်တာကိုနှုတ်ဆံရပြစ်မှတ်ပါအောင်လွန်စွာကြိုးကုပ်အားထုတ်ကြကုန်သည်ဟုတ်တော်ဖြစ်၍နေကာမီနောကိုအသက်ပါမငယ်ညပဲပညာပရနာဝိရိယဖြင့်ကိလေသာခပင်အလုံးရှင်၍ထွမြောက်ကြကုန်ပြီခိနာတေခိနာသဝအာသောကုန်ကံထိုယန္တာရှင်မြတ်တို့သည် အမတံသရမရဏရှာမယသဖြင့်ကာလပုံသေအမြုတ်တည်းဖြစ်သောနိဗ္ဗာန်ကိုဝိကေရှာအာယုန်ထင်ပေါညံဖြင့်ရောက်လျက်မူတံအဘုအခမပေးရပဲလက်တံကောင်းစွာလုလုရသည်လက်တံကောင်းစွာလာလာရသည်ဖြစ်၍နေဝတိန်ကိလေသာဝရမညင်းရ၍ရတ္တဖို့တမပတ်ချမ်းသာကို ပုဇာမနာလူရကနာမဆိုင်ရပဲအာရွှင်ကြီးခံစားရကုန်သည်ဖြစ်၍ပတိပတံရောက်တဲ့လောရတ္တဘုပေါအောင်ဆံရောက်တော်မူကြကုန်ပြီဣရမိတံဂေရတ္တဘုပေါထိတ်ဆုံးရောက်သည်မြားမြောက်လာစွာအေရန္တာတန်ဃာတော်သည်လဲပဏိတံမြာရိယသူတော်စွာတဲ့ကေသာမျက်မွန်တုဘက်လွန်သော ရတနံယောသိလေမြစီကဖူရာရနာတစုဖြစ်တော်မူပါ၏ဣဒေနာသစ္စေနာမင်္ဂလစွာဤဝစီသစ္စာကြောင့်ပါဏိနံဘိယံကတိအင်းငင်းညာလိုမြာလူဘိုရောအာသူတိတင်တယ်ဘူးယံအတန်တန်နေဘိယံကတိအင်းငင်းညင်းသည်ဟောတုစင်စင်မသွေဖြစ်ပါစေတည်းပထဝီတိတုံ 70,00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 0,
Riyadisani, Riyamangu, Vanyamji, Ekantia, Liyado, Disarugo, Awisa, Nyamji, Trimbo, Adwe, Yawi, Padadi, Licha, Bambai, Dimienai, Tandaburi, Tamburu, Zenwe, Auda, Nema, Tewedo, Piao, Toto, Daban, Durogongo, Tatu, Paman, Kongzoam, Yekain, ထိုတကားရိုင်လင်းဥပမာရှိဟူ၍အဟံအဘိယတိဝရမိတေချာထုတ်ဖို့မိမြတ်တော်မူ၏ဣရမိတံဂေသောတပန်ရိယဤတံဃာရောပေါင်းသည်လဲပဏိတံအောက်တမ်းမြပြန်ပုရုဇဉ်သောမရှင်နိုင်စွာဂုံညင်းကွာ၍ကေတာမျက်မွန်တုပဲလွန်သောရတနံယုတိလေးမြစီကပွေရာယရနာတဆုဖြစ်တော်မူပါပေ၏ ဣဒေနာသစ္စေနမင်္ဂလစွာဤဝစီသစ္စာကြောင့်ပါဏိနံဘိယံကတိအင်းငင်းကြလိုများလူဘို့တို့အားသူတိတင့်တဲ့ဘုရဲ့အတန်တန်နှင့်ဘိယံကတိအင်းငင်းခြင်းသည်ဟောတုစင်စင်မသွေးဖြစ်ပါစေတည်းဂမိရပြင်းညာနနေစွာဘိညာတော်ရှိသည် မုနိထထာကမြတ်ဖျားသည်သူတေတိတာနီအကျင့်အကျဲအသွဲသွဲဖြင့်ဖွဲ့ဖွဲ့ရာရာကောင်းစွာဟောပြတော်မူအပ်ကုန်သောရိယသစ္စာနီအရိယမံကိုပိုင်ဉာဏ်ဖြင့်ဧကံတိယလေယသောသစ္စာတို့ကိုရေတပ္ပုရိတာပုရုဇဉ်တွင်အောက်တန်းထဲမှာထက်ဝဲရူပြောင်းအကျင့်သောတာပန်သူတော်ကောင်းတို့သည်ဝိပါဝယံဒီမိမိတန်တန်ပညာဉာဏ်ဖြင့် မမှန်ပိုင်ပိုင်ထင်ရှားစေနိုင်ကုန်၏တေတပ္ပုရိတာလိယသစ္စာကိုစိတ်မှလင်ထင်စွာသိရထောသောတာပန်သူတော်မြတ်တို့သည်
Buddha Bhamada Luna Chanda Kanzaga Pien Lonzo Abhyo Mwitaya Meja Gondi Kainza Bhimaniya Jyong Daiso Gayubin Pise Gondro Te Daburita Lonzo Abhyo Mwitaya Meju Adwinai Pio Toto Daban Duro Gondi Ataman Bhamu Luna Gama Shikum Yang Do Pawagu Na Ariyandi Taywe Tamu Mayunayin Jarogo Irami Dangge Nodabariya Itangaro Pondile Panidam Audam Yapyan Puru Zendo Mashinayin Zwa Gongjian Kwa Yue Keta Miyamon Tupe Londo Radanam Yudhile Miyasika Puya Yaranadasu Pito Mubawe I Edena Dissena Mangala Zwa Iwasi Dissa Jiao Pani nam piyan kate inyin jalo miyalu boru a. Tuwati tende buyan atandane piyan kate inyin jindi. Ho du sinze matwe pshpa zedati. Atta. Luna kama konabawa nai pshya pampan to todabam bogo ti. Tadana dhamaraya nivana dhatiya miyako dhatin lin Todapati manya ii bjezao jenne Tahawa shinambase tabiya ii netta lin Dagaya dhiti tinsha shidao khana paunai ajao mabiya lupa la do Adha swabhi dagaya dhiti go lagao Visi kaisi dhinsa jarana dhombhya jindai khadi Pauba paranda dhongtha nanai Yarana dhombhya jindaykha ti bhopha paranda dhongtha na ne Padaisat bhopha ishiya nai Sophya nyanke yomma jen visi kaisa go lagao Dilapadan wabi noa kwe ale saudi yue lien Mame manzwa chenai mamu kilenda sen tandara sen hu Amye ma abhi dilapadan paramata dhiti go lagao Deyodama abhyajima dhomaro agudho deyarugo Sahita Kudhananwe mabawe on semabhya peso abhigondi bondi pshako yi Kaisi abe yao jao makao taim pshin soze nengedo Shankile da sadang aita misriya sadhi miyahu Ajin latu kile da di ati To-to-da-ban-to-da-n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 a
to a lot to gile dago le. Say he then good than the dream about went on. As in, maybe a beso abidi bawadi pi. Though never know that they are me a go da tin tin. Timmy be the to the damn bogo di. Said we by his chanda ginya sim yadi. Leave out of a bed of my lay. We moat all. But it's the name Medini, I know what the shin looking levy. Sa a bit tananiza. Anandria kangawane Buddha beta a chasiago. Nyumbiaji abin chaubado tana dugule. Kato mama yun yun bilo chinga. Ababo matai, madam malayo kando. Idami dangi, dodamaria, idangaro, boundile, banidam, outam, yapian burus, and do machinize or go yin qua yui. Ketam yamon to bellondo. Radana, yodi lemia, siga buya, yaranada, subjedo, muave e. Idena, this in a mangalazwa, he was in this ajao. Panina, bianca, the inyan yalum, yalu buru ah. Tua di denebo ya adanane biyanka di inyeng jindi Ho du sinze madwe pshepa zidati To neba na dati amya gota tenten di miyemjito to tota vampo goti Kayi na wang kulo shata baba to kaya dwara pshin lagao Kayi na wang kule lo shata baba to kaya dwara pshin to lagao
Waza waza yawa no da lusha da baba do. Wazi dwara bien dolagong. Ura sida da wa kono na bam lusha be se a dwimpia. Kono na bam lusha be se a dwimpia. Mano dwara bien lagong. Baba gang yoma so nye bibi do kamang. Kaya wasi tali mano toma do kano de baba do kango. Kaisabi karoti. Ati nyanke milio jinjiao. Choyuen temu gaiwe piumi vede ii. Tatabi todo ko no seimu enenge piumi vado le. Toto do dabang dawa kaati. Tata baba kata. Yoma so nye toa piego. Pati saraya. Tita narabo toma piove mano naiwe. Pongwe ta jinga ababo matai madam lio kando. Teira baranda neivana da deyam yago da de de dimye mido do da bambogo I. Ababa da. Mimi ebye mapunle be kauche doa ponda jinga. Matai di ebye go oda shino beya ho taro mu ebye. Irami dangi do da beria I dangaro boundile. Penitem. Audam ya bien buru zendo machine nizwa gongyin kwa yui. Ketam ya mon tu belondo. Radana yudhi libya sika puya yarana de supshido muawe I. Idena di sena mangan lazwa I wasi di sa jau. Bani nang piyan kati inyin ya lum ya lu buru a. Tuwati tende buya adandane. Piyan kati inyin jindi. Ho du sinze madwe pshibazi dadi. Kaimana abu bhyamya nwe lila ro dwen. Padamadamain gaime. Shihu asa nwe kala pshido. Maate shinka bando pwenlam khachiu laragu nai. Pauti deki kama kama wwenwe saada pyan. Lonzwa sandin pe lonjo bwendo apya shido. Wanaba gombe doji miyayin le lonte de da penge penle atata lao. Tipen paundi tatiri ko yata. Tatiri ko yata shun shun iki adaye shida gado. Shun shun iki adaye shida gado. Tadupa man. Toto jita bwe tinte la vana ne la zwaando. Nivana gami tasete di miya susu abu kati inyi yama inyi vando. Ikan sase yawsi tato. Tama waran domyo. Tama waran domo biraka ngaya nike kudwa inga tama khana hu. Tidana vahun shatang li rao no tiyaro miyako. Paramahidaya. Logo logi nali dova amya song siwa ajyo ngā. Amma gambodo ngāru siya amya swabhyādi. Adi dayi. Karuna lozo shwinyando bhyen. Thopo chudhi ho meyno mughe levi. Irami bhaudi doji dhabwe londende aung. Tue tue te yaga ho po jya di payam ya swa I kuwe ya di le. Panitam. Puru se riya bhyā bhyā te ketam ya mon tupe londo ho. Radana yodhi le miya sika poya yarana da supshito muwawe I. Ede na tise na mangan la swa I wasi tisa jau. Panitam bhiyan kati inyi nyalu miyalu buru aang. Tuti tine wuya adandane bhiyan kati inyi nyindi. Ho du sinze madwe pshibazi dadi. Waro izzati yata miyamiya jadu. Nane luro jibiu limya tauna atado. Warinyu porimanda yeyda miyaywe kubanya bhiya naivango tiro mubitado. Varadho pisawagi sadhi miya miya. Lunin na a miya tiyago le biro mubi thado.
Wararo, Shishi Paya Amye Dwadi Daya Mege Mjalan Zengo, Amye Mabya Saung Piyaro Muta Thado, Anoudaro Logodra Goya We Adadu, Shiro Mamudo Mya Swapyadi, Dhamma Waran Dwaka Dada Gongchao Bhyane, Kaungswa Bhyezo Apomo No Diyaro Mya Go, Adi Dayi Karuna Lo So Shunyan Do Pien, Topo Chuti Homi No Muga Levi. Irami Bodhi Dolo Dota Ingaro Pyadile, Panidam Buruzeri Yabhya Bhyade Gedam Yamontu Pelondo, Radana Yudhi Limya Sika Puya Yarana Dasu Pshito Muawe I. Hidena Tisina Mangan Lazwai Wazi Tisa Jau, Paninam Piyangkati Inyin Yalu Myalu Puro A. Tuthi Tindevo Yen Atandane Piyangkati Inyin Yendi, Hodu Sinze Matwe Pshapazi Dari. Shidam Dhirana Adho Gokhan Jana Shejim Jinyan Shiro I. Puranam Bhava Bhava Tandaraga. Pyugetamya Adanda Ahom Pshato Kudokan Agudokan Di. Khinam Radame Nyalane Jau. Asepya Bhyokong Song Levi. Nao Yana Pshima Adeyadi Pounya Kaumu Suzu Dile. Nadi Dhamo Vizadana Poma Bada Pshin. Nauka in aju miyabu tinsya mishiroji. Ayatike nau nau akha bola mi pshato. Bawa dhamme bawa bhanga dhandaya nai. Virada sita dhamme kime loje no se mishijarogo. Tedira adho kongkhan yana bogo topinya shirodi. Kina abhiza kongkhan chaudwe padidhane muse. Shija Gondi Awiro Li Sanda Bawa Turu Sime Lodo Sanda Shija Gondi Hodo Ampiyue Ayyam Paribo Taupa Layanyi Isimidi Neiburo Yata Toi Mayao Iniyabe Nyem Yau Dagendo Neibandi Toi Bawa Mayao Jave Imya Bondi Nyem Yabe Rodari Hirami Dangi Jandariya Idangaro Poundile Panidam Riya Bogo Mya Toto De Bumu Mya Montu Pelondo Radana Yodile Mya Sika Puya Yarana Dasu Pshito Muvave I. Ede Nandisena Mangala Zwai Wasi Tisa Jau Panidam Piyankate Inyin Yalu Myalu Puro A. Tuthi Tenevo Ya Adandane Piyankate Inyin Yendi Hodu Sinze Madhwe Pshapazi Thati. Ida Paridomya Yubanija Ide Thanai Pumani Vamyene Sasa Pumani Vamyene Sasa Yaya Nai Pshaja Gondho Yani Pudani Vam Saduma Vatayindane Saya Bongsa Jannato Di Lagao Andalekhe Hili Abhyanta Kaunghe Nai Nibadani Shika Ahong Dago Gongjong Kong Long Biwa Pshini Jagongdo Yani Budani Wa Yama Sada Ajin Tannam Yaro Di Lagao Tamagadani Nyinya Bhya Bhya Yaula Jagongbi Temayang Nyinya Bhya Bhya Yaula Jagong To Long Zongdo Ajin Oto Di Tathagadang Shibhya adu chwa la ra mudo o. Tiwam nao ta budi deng. Nalu yama tadawa ro lonzwa limya. Puzo adu muta do. Poudang ya swamiya go namadama. Kainyo yojo unay choywe shikogro vago I. Tuwati dendebo ya adandane. Biyang kati inyay jindi. Hodu Sinze Madhwe Pshapazi Thati. Ida Paridomya Yubanija Ide Thanai Pumani Wa Mienai Sasa Yaya Nai Pshinija Gondho Yani Budani Wa Saduma Vatayindane Saya Bangsa Ajin Nato Di Lagao Andale Khe Hile Abhyanta Kaunghe Nai Naibadani Shikha Aung Dago Gongyao
Kolong biwa pini jagong do yani buda niwa. Yama sada achen tenem yaro di legao. Tamagada ni nyinya pia pia yaula jagong mi. Teme yang nyinya pia pia yaula jagong to lo zong do chino do di. Tata gedeng. Tamada upadana bawana zombien toa tai di a leo zoa. Kile da ademengo pia daula ye toa yau tata do tani. Tata gedeng. Pinya pin toto ye tia di shi do. Long zong do doga go beda chinga kong zoa pia di a doe. Piazza ji do ria bogo do. Toto ye tia ta do diwam no da buzi den. Nalu yama tada waru lozoa limia. Puzo ado mutado. Damem. Mepo neben damekan u seren do diaro miago. Namadama, kainyo yojo unen choyue shikho gro bago yi. Duo ti tine buya adandane biyan kati inyen yindi. Ho du senze madwe pshipa zidari. Ida, parido miya yubba nija ide ta nai. Pomani, minai sasa yaya nai pija gondo go. Yani Buddha niwa saduma wadainta ne saya bongsa ajena do di lagao. Andale ke hile abhyen thakao gena nebada ni. Shika ahon dago gong jau. Kong long biwa pshane ja gong dao. Yani Buddha niwa yama sada ajena tanam ya do di lagao. Tamagada ni nyinya pshabya yaula ja gong bhi. Teme yang. Nyinya pya pya yaula ya gong to lo zong to chanau to di. Tathagadang adahita padipana bugo to. Titai di aliyo zwa toro mebhyen tiro mubi ta do. Tewa manauta buzi dang. Nalubya ma tatawaru. Lo zwa limya buzo atha do. Tangang shibariya tangaro bongo. Namata ma. Kainyo yojo unen choywe shikho gro bago yi. Duo ti tine wuya adandane biyan kati inyen yindi. Ho du sinze madwe pshipa zidari. Radana daudan radana daudodi. Arau jataya yoga gishin jamajin jyunga. No amagang sharana daugo. Yusu na yu jadi chanau do ni dhagwa. Teya chikin duro zin paundu a rakadu ni nyamadwe. Saung shau ba zidari. Radana dhau dan yarana dhau payay do di. Mingala dhaya kaunye mingala piyamyaru pshila zijin chunga. No amagang yarana dhago yusu na yu jadi. Chanau do ni dhagwa teya chikin duro zin paundu a. Ragadu ninya madwe saunshyau baze dadi. Radana daudan yarana daubayay dodi. Andaraya winodana thaya. Twimpa aniye dwe dweru minyi dwe ao. Aniye udamiyago bebyao jinjunga. No amagal yarana daugo yusu na yu jadi. Chanaudo nindagwa teya chikindoro zimpaundo ao. Rakadu ninya madwe saunshyau baze tadi. Tadu, tadu, tadu. Yada jimida do baye doi anubawa do dago shingzo anuboro jang. Shekha nabalu pjekda sado makang suwa do di. Pidhanan jaumwe bwezong rupa tada sato ayongo. Niwa dhati ni mabhya jaro gong. Yami siwa ajin mita doko payito naibhyang. Wa mita dola bhavana naibhyang. Radhe niwa niyo nyeba akha mabhya. Ada nito mabhya mayi longla shidhi pshyue. Anuya unzando pama joko ato to bogo di. Tukhaṁ gozi nabhyā chanyaṁ dhātā tūpati ayyā niyā yī. Daudā ayyabhyādi dhamā nosa pyabhyāndolē.
Kinh si bà bèng chóng mẹ bùa đau mà con phiên thề đa dòng đa gù tô ấy mẹ gù. Nà bà thà đi bà mẹ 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 yà. Y vò mà rì gù nù bì đà y dô sà tò tà sà tà bà tò a chú gông đô nìm bì dòng tò gò. Tàm rì tàm tò mẹ tà tò bì yì tò gò. Hì ô tù rò gông đô mẹ yà ngà rù tì. Bà nà mà nhì nhà bìa bìa yù sù jà gông dô. A ta gu tà lì nà mì mì sì vò chú mẹ bù lù lạ chuàn chèn tù rò xìn tì. Tàn tàn bì bìa mẹ sè a nhìn đà bìa mẹ bìa bông tì yì mẹ bì tà tò. Yàm bà răng yàu tì yàu tài nhà mẹ sài gà. Tà yà tì yà a chìa nì vàn tì a tì. Bà răng mẹ tì yà mẹ tà bà bìa tì xà mẹ tùy sì vò vè yì. Tàn bà răng yàu tì yàu tài nhà mẹ sài gà. Tại ai đi ăn cho nay bạn đâu? À vì tham gia sự chịu miêu tao công soi yêu việc cái này em mà chịu cái âm âm biểu tại ý. Đã có sa cố để ba mẹ nghe nhà bên luôn soi chú bằng chiến soạn này đủ đi lên ở đó phía ý. U số sa cố nông để ba mẹ lấy ra về cho ta miếng miếng phong mà đủ đi lên ở đó phía ý. Tu su sa si ni si ta ma le sa ve yu ta mi mi lon phiao ma tu di le atta phi ya i tu wa so sa mai sui sa ya so ma ba len kaung so su lwe so ma lwe tu di le atta phi ya i mu ru sa shwe kaung shwe tan pyu rai khan tu nu nyan pyo pyaung di le atta phi ya i Anadimani miu yu gu sway gong gu sway yu. Luong ghe do man ma na ma shi tu di le atta pshi ya yi. Tando ta go sa ya shi tam ya bise ya bhi aya jina. Nidhe ta tu di le atta pshi ya yi. Dubaro sa gong su neva bise ya bhi aya jina. Lue gu zwa mui miu atti le atta pshi ya yi. Aba ghi so sa yang ghi sa natura ma bhyam ba dacha say ma toa ve. Neva to ghi sa shi di le atta pshya yi. Tan lo ga u di sa vi ghi a shi ba gu ba in tha yu. Po ba le le lue gu to da mui mu shi di le atta pshya yi. Tan ne dri o sa e ta ne ta dwe jo ngā liang. Ya ga ma do say ma su ve yo yo di ji. Nhìn thấy đó anh đi xin đi lên ở đà phi ai, ni bà có sa đi là sao mu sa đi suy, chỉ đủ miếng này xin cho đó bây giờ xin đủ đi lên ở đà phi ai, à bà có bao sa cố chân nô chân xây đồ toàn là y, hoa yến số yêu mà chân yêu đi lên ở đà phi ai. Cú lê tư vân truân tuân la đa yá gà nê đa yí gà mạm yám yú lê bà rù nai. Anh nữ gây đô sá bí sĩ ế đuê yô nô chá chào. Sve mê sĩ yá yí mạ khuá nai tí lê nà á tà mạ phí yám. Jí nà bà bí nà á chê nê ngê bíu mạ gà ung mù chào. Bà rê mì mạ mạ rà vá chá gông tò. Vê nhu cháu chô mì tí bí nhá sĩ rô tí. Ô ba vô rin yong sô sô kê yê gong yá yi. Khâu đè nê nghe tò kê si kô nô sê ba tà sông tê yá tò. Tàm ba băng thù mạ gong mô gô nà á sê rì mạ bíu mạ chê yá. Tà ba tà tà lông sông miá sô á tà tà vá tò tì. Tù kì nô vá gô sê nà bíá chán tà yê sì yá gong tì lạ gong. Khê mì nô vá bí yán khá tình kê nhé yá gong tì lạ gong. Hôn đu, âm yên mạ tuy, phía chá hóa dê gông thà tì. Tù khi đá đá xuân lãng hoa mẹo tù gà tù yào tò xì xì chá gông thì. Bà hôn đu, âm yên mạ tuy, phía chá hóa dê gông thà tì. Dì kì xì âm mạ mẹo tông lông sông ngông tò. Đàn thà hoa đô thà mạ kinh cháu yông chên cháu lông mẹ bìa mẹo. Thầy lãng giá tì lẹ phía gông tò. Thà vả rà vả thô thà kìm yêu cháu chín gông thà phiên. Mà đông lâu bè khai mẹ thì lè phía gông thô. Dì bà nà bù đà yêu nà nà chè sì vầy sà yuè. Ất thà tì áo ạ chèn thà đà vả bào nô thì ạ thì.
โกสีโกงากุเรตะไนนิญญะบงเตชีจาลิกงอีอนวะเตตะตะซงเตยอกอายุเปี่ยวยืนผ่องกวยกวินอจวยมะสีกงตอโวเทปานะพุทธะยุนะเนเจสีเวนเสยอัตติยองโตตัตตวะปองโตติ ตุกิตัตตาชวนละวันเมียงทุกข์โตยอกโตสิสิจาคงติปวนตุอเมตวยผิดจาบาสิคงตรีดีกาวาศีลยารโกขันธาสิติมโยสาติมยาสวามวยงาสะโตตัตตวะแลผิดคงโตมหันตาวาจีมาโตโกขันธาสิติมโยสาติมยาสวาเล่เซนตุเรสะโตตัตตวะแลผิดคงโต มิสิมาวะเลละโกขันธาสิติมโยสาติมยาสวาจวยนวสะโตตัตตวะแลผิดกုံโตอรัตตกาวะปุตโตโตโกขันธาสิติมโยสาติมยาสวาเจงแกสะโตตัตตวะแลผิดกုံโตอนุกาวะเดบะสกุภินามิไนกังติเตนองละสวาเยโพเยมวะสะโตตัตตวะแลผิดกုံโต ดูลาวาวัยวุปิปุตโตโกกันนาสิติมโยสาติมยาสวาขยุยอกตวาสะโตตัตตวะแลผิดกုံโตเยปานะพุทธะยุนะณัจฉะสีวัยเสยฤอัตติอาหุอจินตัตตวะปองโตติอัตติโกสีโกงาโกเตตะไนเนญญะปองเตสิจาเลกုံอิอนวะเตตะตะซงตะยองอายุเปี่ยวฤยืนผ่องกวยกวินอจุมะสิกုံโต เทปานะพุทธะยุคนั้นณัจฉะสีวัยเสยฤอัตติอาหุโตตัตตวะปองโตติทุกขิตัตตังชวนแล้วว่าเหมี่ยวทุกข์โตยอกโตเสยสีจาคงติบวรตุอเมตวยผิดจาบาสิคงตติเตฏฐาวาโกไรโกจาตฤ่ญญ์อภุติแลผิดคงโตอริฏฐาวาโกไรโกจาไม่ตฤ่ญญ์อภุติแลผิดคงโต เยปานะพุทธะยุคนั้นณัจฉะสีวัยเสยฤอัตติอาหุจินตัตตวะปองโตติอัตถิโกสีโกงาโกเรตะไนนิญญะปองเตสิจาเลกုံอินวะเตตะตะซงตะยองอายุเปี่ยวฤยืนผ่องกวยกวินอจุมะสิกုံโตเทปานะพุทธะยุคนั้นณัจฉะสีวัยเสยฤอัตติอาหุโตตัตตวะปองโตติทุกขิตัตตังชวนแล้วว่าเหมี่ยวทุกข์โตยอกโตเสยสิจาคงติ บวรตุอเมตวยผิดจังวาสิคงตติเยตัตตาจินตัตตวะโรติดุริตะเนตะจีอะยะเวไนวะตันติณีไทญะคงอิเทตัตตาวะตะเนตะจีอะยะเวไนณีจะคงโนโทตัตตวะโรติละกองเยตัตตาอะจินตัตตวะโรติอาวิดุริอะนีอะภาโกณะไนวะตันติณีไทญะคงอิ เตตัตตวะอเนปาโกณะไนณีจาคงโตโทตัตตวะโรติละกองทุกขิตัตตาชวนละวะเหมี่ยวทุกขะโตยอกโตเสยสิจาคงติบวรตุอเมตวยผิดจาบาสิคงตริบุทธาวาผิดชิงกิสสาปิสิจาทะเพียงบวะกุนคันยันดาแลผิดคงโต ธรรมเวทีวาภิเชงกฤษาไม่ปิจาตะเพียงบวชเขมินปุโรหิตติกะแลผิดจะกုံโตตัปปะตัตตะลุงสงญาสวาตัตตวะหุตะมยาโตติทุกขิตัตตาชวนละวะเหมี่ยวทุกขะโตยอกโตเสยสิจาคงติบวรตุอเมตวยผิดจาบาสิคงตริปะโร สยามมีบามีเนตุยตาสัตโตไม่พอปองเตอัจฉินจินหูตบาดอหลูติปรังตะบิยะมียะตะมีตะเนตุยตาสัตโตไม่พอปองเตอัจฉินจินหูตบาดหลูโกนานิกุเวทะอะเตมองมาจูเปียเปียงเลซะตะมูไม่ปิมจินยากะเรสีมิ้วเปียปีวาสีเวยะเนสุญญามิ้วเลอตวยตวย၌ เก่งสนั่นยันสิลูขัดเต็งตัวเวเก่งสนั่นยันสิลูขัดเต็งตัวเวเบตุมะโซตะซงตะหยอกโกมะนาอะติมิญญะธาเมตตากิสินโดทาศีล้วย
အမြင်မိမ့်မေးအထင်မသေးရ။ဗျာရောဒနာဗျာရောဒနာရာချုပ်ကျေစောကသူတိပါအောင်ရွှေမှာဖောက်ပြန်ကာယကံဝစီကံဖြင့်၎င်းပရိကအတိညာပရိကအတိညာရဒေါသကြီးမားအယံညူထား၍ပြပြစေရန်မနောကံတိညာဖြင့်၎င်းအိညာမေညာသာဆရာသမားဆွေမျိုးများနှင့် အိမ်သာမောင်းတဲ့ချင်းချင်းဤဒုက္ခကိုစိတ်နှပြမကြည်တော့လွန်စွာထံပြင်ဆင်းရဲခြင်းကိုနားအိပ်ဆေးရမေတ္တာကုန်ခံဒေါသနှံပြင်ဗျံပရာလိုမရှိရ။မာတာမြင့်မို့တောင်းဥမကကျူသည်ကျေသူရှင်မွေးမိခင်သည်နိယံဗုဒ္ဓံမိမိယင်းနှင့်အရင်ဖြစ်၍လွန်ချစ်စွဲသာသူငယ်ဖြစ်သော ဧကဗုဒ္ဓံအကြီးငယ်ငယ်ညွန်ပြဝဲဟုဧကဗုဒ္ဓံအကြီးငယ်ညွန်ပြဝဲဟုအစွဲမမိတယောက်ထင်းသောသားကိုအာယုသာတာဤအတွေ့ကိုယ့်အသက်ကိုငက်ခဲ့၍တောင်တာဤအတွေ့ကိုယ့်အသက်ကိုငက်ခဲ့၍သာမညာတာပဲအနုရကေယထမျက်စိအောက်ကမပြောင်းရအောင် နေညာဘုံသည်စောင့်ရှောက်လေတကဲ့သို့ဧဝံဘီပမာထယုမချအတူသာလျှင်တဝဗုဒေသူရှိသမျှအုံသောအလုံးချုပ်၍လုံးစုံများစွာသတ္တဝါနန္တတို့၌အပရိမာဏံအိမြနိုင်သာငါမေတ္တာဟုနေရာကိုပိုင်အတိုင်းရှင်မရှိရလေအောင် မာနတံဒေါသကင်းစင်မြတ်တာရှင်လျေကြည်လင်းလျံဖိတ်ကုသိုလ်စိတ်ကိုဘာဝေယေတစိနဲ့တစိရင်တဲ့ခြင်းအောင်မလင်းပုံသေးတောဝါစေယာဤ။ဩဒံအထက်လောကအရူပ၌နေကြဥသောလုံးစုံသောတတ္တဝါပေါင်း၌၎င်းအဒုဇာအောက်တက်လောကဘုံကမ၌နေကြဥသောလုံးစုံသောတတ္တဝါပေါင်း၌၎င်း တိရိယံသာအလေလောကဘုံရူပ၌နေကြဥသောလုံးစုံသောတတ္တဝါပေါင်း၌၎င်းတဘာလောကသမိန်လုံးစုံများစွာတတ္တဝါဟုသင်္ချာအနန္တဤလောက၌အာတံပါရံရတ္တိမဆံအလုံးပြန့်၍ပြည့်နှံ့ကျယ်ဝကျင်းမြောင်းခြင်းမရှိရလေအောင်အဝိရံဒေါသပြင်းထန်အတွင်းရန်လည်းမရှိသော အတပတံမကောင်းအောင်ခြင်းအပြင်းရန်လည်းမရှိသောအာပရိမာဏံဤ၍ဤမြာကနံချ၍မရနိုင်ဤအတိုင်းရှိမရှိသောမာနတံမိမိစိတ်မှာဖြစ်ပေါ်လာ၍ဥစွာကိုရေလွန်ချမ်းဤသောမေတ္တံတတ္တဝါပေါင်းချမ်းသာကြောင့်ငယ်ဆောင်လိုလာမေတ္တာတရားကို ဘာဝေယေတစိနေစဉ်ရှင်တရရင်အောင်မလင်းပုံသေးတောဝါစေယာဤတိဋ္ဌံတိဋ္ဌံတောဝါထိုရိယသိသူမလီမပတ်မမတ်ရရွေနေစဉ်တော်၎င်းစရံစရံတောဝါထိုရိယသိသူလက်လေကူကသွာလာ၍နေစဉ်တော်၎င်းနိသိဏောဝမသွမလာတနေရ၌ကောင်းစွာဖွဲ့ခွေထိုင်နေစဉ်တော်၎င်းတရားနောဝါ တေယနောဝံထူရသွားလာမပြုပါပဲအိယဝေဆောင်းလျောင်း၍နေစဉ်တော်၎င်းယာဝတံသွားရထိုင်လျောင်းလိုရာပြောင်း၍အကြောင်းအားလျောစွာအကျဉ်သို့သောအခါ၌ဝိဒမိတ်တော်မိဒမလွန်ကိုမနွမ်းသဖြင့်ရှင်လန်းကြည်လင်မိတ်ခြင်းသည်အတ္တစင်စစ်မသွေဖြစ်၍နေ၏တာဝတံ မိဒ္ဓမဝင်မအိတ်ခြင်း၍ကြည်လင်ကာယထိုကာလဘလုံးဣဒံတတိယတတဝါပေါင်းချမ်းသာကြောင့်ငယ်ဆောင်လိုပြီးဤတတိကိုအဋ္ဌိထေယအစွဲအမြဲမပြောင်းလဲအောင်စိတ်စွဲတန်တန်အဋ္ဌံပြုရ၏ဣဒာတရားသဖြင့်ဆုံးမသိရဤသာသနာတော်၌ဣဒံဝိဟာရံသွားရထိုင်လျောင်းနေရာပြောင်းလဲစိတ်ကောင်းမသွေ ဤမြတ်တာဖြင့်နေခြင်းကိုမြမဝိဟာရံအရိယာနေမြမနေသို့
Sĩ nì tàn xin cao miệng đồ nì thầy nhìn hù yuê. À hù bây á xa tà bốc gồ miệng đồ. Hồ trang á đu nhì mê miệng đồ mù giá lì gồ mì. Sa thù kê tù tà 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 miệng á yông thà yuê. Tê yá mít tà bò miệng yá vã tò lê. Tê yí tê yín bốc gồ tà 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 xì tì tà hù. Sĩ mà tê mì tà gà yá tê tì tò. Anu bè gà mà ả yu yuèn phàu mà gà yàu mù yuè. Tì là wà bò tè sà wè kì yu tèn tò. Tàn xìn sò bì tì là xì tì. Tà tì nà nì bà nà tà tì yàm yà gò. Tà à tì nì u sò mì nì tò tà bà tì mè nì nì. Tàn bà nò anà mè tè gà tàn tà rà wè. Sà yè gò lòng bì zòng tì pì yuè kà mè tù. Vô tu ái yông ká mạ gông tu nai Gê đăng lôn zwa nê thê mạ bì yê ao Tà mê tuê tà ká mạ tà nà gô vi nê yá A nà gà mi mê thô tì vê tì tì tà tà bè kwa nai tì xì tò Sà tu sê zê gà mạ á phiên Bù nà Í bà wà mạ sù tê yá lén Thà nà tà phân í tô bìan yuê Kava diyam ami vandai svabaitande diniya jindo na edi maka mayau yato tati. Meta dhautam meta dhautati. Arau jataya yoga kishin jama jinjunga no amagam meta dhugo yusu na yujati. Acharam nintakwa diya chikin duro zimbangu arakandu. Ninya madwe saunsha upazi dati. Meda dhauta meda dhautati. Mingala taya kaunye mingala pyamyaru pshilazi jinjo ngā. No amagam. Meda dhauko yusu nāyu jādi. Ajinauro ninda kvātiyā chikindurāsien paundu ārakatu. Ninya madwe saunsha upazi dati. Meda dhauta meda dhautati. Andaraya vinodanataya Twimpa aniye adwadwadu minji dwe ao Aniye udhamiyaku bebyao chinjyo ngā No amagam Mita dhoko yusu nāyu jādi Achanauto ni dhagwa Taya chakhen durosyam paundu ā Rakadu ninya madwe saunsha upāse dhati Tadu, tadu, tadu. Yambrita jinkhanda to parito di. Tavadi vidha zadi na longso asai pientando. Mwinagamyu mandam yaro yi koram. Chanan lazwado vidha saigo. Deva manda gadan viya. Namandaya nasi wakadu nadedi Pepyao piyasi nai Didan sima chunjando bradiyan sabi Piyan aniya dwedwe gule nadedi Pepyao piyasi nai Anakitami kreta tainti udo anakit ke lou nai Tabata jume udo lou zondo niya nai Tabata kakatin tababani nao Along-zong-no-tata-wa-ru-i Thetan-sai-ma-chun-yan-to-bri-di-yan-sa-bi Bi-yang-gu-le-tava-to-bi Chum-e-o-tong-long-zong-a-bhi-le-ni-wa-re-ti-ta-mi-na-i Tam-bri-tang-thu-ke-tu-ta-gu-a-ni-di-ni-bi-zong-no-khan-na-to-bri-do-gu He-o-tu-ro-ga-ung-do Mayang-ngaru-di-panama-nyi-nya-phya-phya-yus-so-jya-gong-so. Viru-bha-gay-viru-bha-ka-mi-ya-cho-ho-naga-me-myo-ro-ne-ntah-du-ra-gwa. Me-ngai-me-dam-me-swe-phya-chyong-kong-no-me-dha-di-ho-du-phya-pa-se-dari. Ira-bha-thai-ira-bha-tha-mi-ya-cho-ho-naga-me-myo-ro-ne-ntah-du-ra-gwa. Mingai midem meiswe pyejang kongno midadi hotu pyebazidari.
Sabya Buddha, Sabya Buddha, Mia Joho Nagami Muro Nenda Duragua. Me, I made them, may sweep your young gong, no meta the hot to Pibazidri. Gana go to Magahisa. Gana go to Magami, Mia Joho Nagami Muro Nenda Duragua. Me, I made them, may sweep your young gong, no meta the hot to Pibazidri. Abargi, a chimishi, the amusa, the miazwa, that one, Nanaro Nenda, Duragua. Ming, I met them, may sweep your young gong, no meta, the hot of your bazidri. Dribargi, a chin, a chongshi, the amusa, the miazwa, that one, Nanaro Nenda, Duragua. Ming, I met them, may sweep your young gong, no meta, the hot of your bazidri. Sadobre he, a chili yang shi di, muza di, miazwan, tadawa, nanda runenda, duragua. Ming I met them, may sweep your young gong, no meta, the hot of your bazidri. Pobre miano, a chishi di, muza di, miazwan, tadawa, nanda runen. Ta duragua, ming I met them, may sweep your young gong, no meta, the hot of your bazidri. Abarago, a chimishino, tadawa, the mangago, my, the manyinze was in it. Tribarago, a chinishangshido, tadawa, the mangago, my, the manyinze was in it. Sadovero, chilishangshido, tadawa, the mangago, my, the manyinze was in it. Oh, but all chinyaswashido, tadawa, the mangago, my, the manyinze was in it. Tabi lozong on the tadang. Ayung aya nyika tado tadawa rudi lagong. Tabi lozong on the banang. Twade when they shido tadawa bang rudi lagong. Tabi lozong on the Buddha pipipisen tadawa rudi lagong. Tabi lozong on the bogula bogu udamia rudi lagong. Padrani kaunyu chanda mingla rugo padandu. Twija, Ninja was a gondari. Casey is only a don tatawado, Baba, and young man, yes, so Macaunjo di Magama, yo bars in it. Bodo, Jumma, although Lozongo, Gondi, me and Piace in the Abamano, Ewe, Emia, Ganan, Chai, Mayana, oh, Mia, Miano, Gono, Shivave, E. Damo. Mebo Niven, Demekan, who said, I know the Yaro Miadi Abamano, Ewe, Emia, Canan, Chavi, Maya, Nayao, Miam, Miam, no Gondo, Shibawe, E. Tango, Ria, Shiba, Tangaro, the Abamano, Ewe, Emia, Canan, Chavi, Maya, Nayao, Miam, Miam, no Gondo, Shibawe, E. Tari the Bani. Go be in Toya, Toya Gondo, he was cigar. Mui came me go to the lagoon. The Dabri came him ya to the lagoon. Oh, na na, we pingu to the lagoon. The Rabu tattoo to the lagoon. Mudi gan to the lagoon. Bamana wanda ni. Nice him way am ya zoa to do agudo, she jago e. Ming are the rega, song shall go, get up, you are be. Ming are the breakdown, won't you labor? Breakdown, won't you labor, song shall dado, a guy and go get them, you are be. Buddha ni, so get them ya, that one, Nanda Rodi. But they command you, ways was shall we pay jagon lo. Though, met up, pianda, nilly, she thought, tongue are the. Pagawa dong, naru taitin, korma shino, myapaya a. Namo, yudim yano lo, moye shikuba e. Tadanan, konasu gondo, dama, dambuda, nam. We bandi, digi, udabu, gaguda, gonagon, gadawa, korma, remedia, piashin, do a. Namo, yudim yano lo, moye shikuba e. Kana do dan, kana do breido di. Arau jataya yoga geshe, jama jin junga. No amagan,
ခန္ဓာတုတ်ကိုယုဆုနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားကြည်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရကတုနိညာမသွေဆောင်လျှောက်ပါစေသတည်းခန္ဓာတုတ်တံခန္ဓာတုတ်ပရိတ်တော်သည်မင်္ဂလာဒါယကောင်းခြင်းမင်္ဂလာပြပြတို့ဖြစ်လာစေခြင်းကြောင့်ငါနောအမကံခန္ဓာတုတ်ကိုယုဆုနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရကတုနိညာမသွေဆောင်လျှောက်ပါစေသတည်းခန္ဓာတုတ်တံခန္ဓာတုတ်တော်သည်အန္တရာယဝီနောတနတ္ထာယတွင်ပါအနေယအသွဲသွဲတို့မညှိတွဲအောင်အနေယဥဒမြာကိုပဲပြောင်းခြင်းကြောင့်ငါနောအမကံခန္ဓာတုတ်ကိုယုဆုနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရကတုနိညာမသွေဆောင်းရှောက်ပါစေတည်းတာဒုတာဒုတာဒုမောရတုနေတရားကိုကြီးညိုကြမှာဖြစ်ပါလေ ဩရိသမารီရတ္တမဉ္ဇံသမညုတဉ္ဇံကိုရဖို့ရန်အဆောက်အဦဖြစ်သောပါရမီတော်တို့ကိုပူရင်တံဖြစ်ခြင်းလျက်ဝါဖြစ်ခြင်းနေစဉ်မောရယောနိယံဖျားအလောင်းမြတ်ပေါင်းတို့အကြောင်းဆုံယုတ်ဥရောမျိုး၌နိဗ္ဗတံအကြောင်းပန်လာကကြမှာကြောင့်တခါရုံကဖြစ်ခဲ့ရသော ယေနာပရိဒိနာမောရတုခောအကျင်ပရိတော်ဖြင့်တန်ဝိဒါရခံစီမံအဆောင်ရှောင်းအပ်သောအဆောင်ရှောင်းရှိသောမဟာတတံဖျားအလောင်းဥရောမင်းကိုဝနေစရာတောနိုင်လေယုခုနစသောမုံဆိုးတို့သည်စိရတံအနှစ်ခုနရာတိုင်အောင်ကြာမြင့်စွာသောကာလပလုံး ကနေ့တုံဖန်ယူခြင်းကဝါယမန္တပိဖမ်းမိဖို့ရာကျူးစာအထုတ်ကြပါကုန်တော်လဲနေဝသက်ခိန်သူမုတ်ချပိုင်ပိုင်မစွန့်နိုင်ကြကုန်ပြမမန္တန်တီအလွန်မြတ်သောမန္တရားဟူ၍အခါတံဟောတော်မူအပ်သောတံပရိဒံထိုမောရသောပရိတော်ကိုဟေဟူသူတော်ကောင်းတို့ မယံငါတို့သည်ပနာမယွတ်ကြကုန်သောအံစကုမလူတတဝဆသောတမြေပြင်းလုံးရှိတတဝပေါင်းဤမျက်လုံးရှိပေထသောဧကရာဇာတယောက်တည်းသောမင်းဖြစ်ပေထသောရိသဝနောရွှေစင်းနှင့်တို့သောအစင်းရှိပေထသော ပထဝိပပါသောတမြေပြင်းလုံး၌အယောင်လင်းကိုပြန့်နှံ့စေနိုင်ထသောအယံဤနေမင်းသည်ဥရေသည်ဥရေတောင်စွမတထွန်းပေါ်ထွက်လာပေ၏တံတသမာထူကြောင့်ရိဒဝန္တံရွှေစင်းနှင့်တို့သောအစင်းရှိပေထသော ဓမ္မကဝန္တံထိုးအရှင်နေမင်းကိုဟံငါသည်နမတာမိရှိခိုးပါ၏တရားအရှင်နေမင်းသည်အစ္စယနေ့အဖို့ဂௌတာစောင့်ရှောက်အကုန်သည်ဖြစ်၍မယံကျွန်ုပ်တို့သည်ဒီဝတံတနေ့ပတ်လုံးဝိဟရေမှုချမ်းညင်းသာသာနေလိုက်ရပါကုန်၏ တဘာဂဓမ္မေလုံးစုံသောတရားတို့ကိုဝေရကုထင်းထင်းရှားရှားသိတော်မူကြကုန်သောရေပြမနာကျင်ဘုရားယန္တာပစ္စေကဗုဒ္ဓတို့သည်တန်တိရှိကြပေကုန်၏တေတို့ဘုရားယန္တာပစ္စေကဗုဒ္ဓရှင်မြတ်တို့ကိုမေကျွန်ုပ်၏နမောရှိခိုးခြင်းသည်အထုဖြစ်ပါစေသတည်းတေသ ထိုဘုရားယန္တာပစ္စေကဗုဒ္ဓရှင်မြတ်တို့သည်လည်းမင်းကျွန်ုပ်ကိုပါလျက်တူဆောင်လျှောက်ပါစေကုန်သတည်းဗုဒ္ဓနံပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီသောအစူစူသောဘုရားရှင်တို့အားနမောကိုင်းညွတ်ရွတ်ကြွရှိခိုးခြင်းသည်အထုဖြစ်ပါစေသတည်း
ပရိယရတမညံတပညုတညာအာနမောကိညုယောကျောရှိခိုခြင်းဒီအတုဖြစ်ပါစေသတည်းဝိမုဒ္ဒာနံအရတမဖြင့်ကိလေသာမှလွတ်တော်မူကြကုန်သောရှင်ဖျားရှင်တို့အာနမောကိညုယောကျောရှိခိုခြင်းဒီအတုဖြစ်ပါစေသတည်းဝိမုဒ္ဒိယဒရင်ငါသာသောဝိမုဒ္ဒိဖြင့် ကိလေသာတို့မှလွတ်ကြောင်းဖြစ်သောဝိမုဒ္ဓိတရားအားနမောကိညုယောကျောရှိခိုခြင်းသည်အတုဖြစ်ပါစေသတည်းသောမောရထိုဦးရောင်းမင်းသည်ဣမံပရိဒံဤအယံတာကိုကတ္တဝါပြု၍ဧဒနာယေဒနာယအစာရှာခြင်းငါစရတိနေဖို့၌သွာလာလှဲ့လေစရတိနေဖို့၌သွာလာ လေလေတည်းစကုမလူသာသောတတ္တဝါတို့၏မျက်လုံးရှိပေထသောဧကရာဇတယောက်ထဲသောမင်းဖြစ်တော်မူပေထသောရိဒဝန်သောရွှေစင်းတို့သောအစင်းရှိတော်မူပေထသောပရဝိပပါသောတမြေပြင်လုံး၌ပြတ်နှံ့သောရောင်လင်းလည်းရှိတော်မူပေထသော အယံဘဝံဤအရှင်ဖြစ်တော်မူသောနေမင်းသည်အပေတိဖေကွာဝန်သွားလေပြီတကံတန်တသမထိုကြောင့်ရိဒဝန်ံရွှေစင်းတို့သောအစင်ရှိထသောပတဝိပပသံတမြေပြင်လုံး၌ပြတ်နှံ့သောအယောင်လင်းရှိထသောတံဘဝံထိုအရှင်နေမင်းကိုနမတ္တမိရှိခိုးပါ၏။ တရားရှင်နေမင်းသည်အစရယနေ့ဂௌတံဆောင်းဆောင်အကုန်သည်ဖြစ်၍ရတ္တိန်တညံ့ပလုံးဝိဟရေမူချမ်းချမ်းသာသာနေလိုပါကုန်၏။တဝတံမီလုံးစုံသောတရားတို့ကိုဝေရကုထင်းထင်းရှားရှားသိတော်မူကြကုန်သောရေပြမနာအချင်းဖရာယန္တာပစ္စေကဗုဒ္ဓတို့သည်တန်တိရှိကြပေကုန်၏။ တေတုဘုရားယန္တာပစ္စေကဗုဒ္ဓရှင်မြတ်တို့ကိုမေအကျွန်ုပ်၏နမောရှိခိုးခြင်းသည်အတုဖြစ်ပါစေသတည်း။တေသံထိုဘုရားယန္တာပစ္စေကဗုဒ္ဓရှင်မြတ်တို့သည်လည်းမံကျွန်ုပ်ကိုပါလျံတူစောင့်ရှောက်ပါစေကုန်သတည်း။ဗုဒ္ဓနံပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီသောစုစုသောဘုရားရှင်တို့အား နမောကိညုယောကျောရှိခိုးခြင်းသည်အတုဖြစ်ပါစေသတည်း။ဘောရိယရတမညံသဗညုတညံအာနမောကိညုယောကျောရှိခိုးခြင်းသည်အတုဖြစ်ပါစေသတည်း။ဝိမုဒ္ဒာနံရတမဖြင့်ကိလေသာမှလွတ်တော်မူကြကုန်သောရှေးဖျားရှင်တို့အားနမောကိညုယောကျောရှိခိုးခြင်းသည်အတုဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဝိမုဒ္ဓိယတရင်္ဂသသောဝိမုဒ္ဓိဖြင့်ကိလေသာတို့မှလွတ်ကြောင်းဖြစ်သောဝိမုဒ္ဓိတရားအားနမောကိညုယောကျောရှိခိုးခြင်းသည်အတုဖြစ်ပါစေသတည်း။သောမောရထိုဦးရောင်းမင်းသည်ဣမံပရိဒံမောရသောအမည်ပညာတထအသောဣမံတဟုသောအယံတာကိုကတ္တဝါပြု၍ ဝါတံနိအခနိုင်နေခြင်းကိုအကပ္ပယီပြုလေပြီတကား။မောရသုတ်တံမောရသုတ်ပြိတ္တော်သည်အာရုဇ္ဇထာယယောဂကင်းရှင်းချမ်းမခြင်းအကျိုးငါနောအမကံမောရသုတ်ကိုရွတ်စွာနာယူကြသည်။ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရက္ခတုနိညာမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။မောရသုတ်တံမောရသုတ်ပရိတ္တော်သည်မင်္ဂလတရားကောင်းခြင်းမင်္ဂလာပြပြရာတို့ဖြစ်လာစေခြင်းကြောင့်ငါနောအမကံမောရသုတ်ကိုရွတ်စွာနာယူကြသည်။အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား ရကတုနိညာမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။မောရသုတ်တံမောရသုတ်ပရိတ္တော်သည်အန္တရာယဝိနောဒနာထာယတွင်ပံအနိယသွဲသွဲတို့မညီတွင်အောင်
Ani udamiyago bebiyaujin jiunga. No amagam morato go yusu na yujadi. Ajanodo ni dagwa tiya chikin durozin paundu a. Rakadu ninya madwe saunsha ubaze tadi. Tadu, tadu, tadu. Wadadu nidiyagu. Jinyu jaya ma pipare. Pori damari. Pori nyansi saito jiyue. Paramiyatu sao aurogo. Purendang. Bawa sedaya masai melim pijin nizam, wada zariam paya alamnya bangun ajang sonya angesu ngomu wanai. Niwa dan ajang pula kajama ajang, takarung apa kekayado, mada dan ngaru buda koramau loga teisau paya langgo, jada beri dada wada doko ajang beri doi. Wah, wadah tau ko ajam beri dolar nudi sah I. Di sini tadi yang asma bagaikan, tawagi tolongnya hi tomi jadi, wujudnya, tersebut kerja awi mawin, imya bersih syangguin gelibi, loga nadi na tau loga dah ya ya wen. Nana tota amya payadi, tari bouda da tari miya bouni ma I. Tala yarana tari bouda miro miudo. Tala yarana tari bouda miro mudo. Tira dang leyaro yam jinyanyam pe iradetim. Ashimatim yadi padidam. Pinyatobo. Ho biaro muwado kabatayi, kawasun tayi tisi naindo ho. Mahadizam, chijem yemmo togu anubo shido. Tamraitan wadadu ko to brito go, he payitya lo athadi. Amyalu paun o turo gaundo, panama nyinya pya pya yosu ya gongso. Logi lunabhyama tadawaru niyatana iloka nai. Tila guno ngamashyapa seva gasa tila chokona goti. Ati sisi ekam mamadvi shikevavi I. Tisang mangan lazwa kono mawe. Tisa chokona goti ati tisha madvi shilavavi I. Tosiyam sinjya di apshiti ati. Sinjikam mamadvi shivave I. Anaudaya durvago tanachyana garunane. Mita ajyo gona godi ati. Sinjikam mamadvi shivave I. Idena dise na mangan lazwa iwasi disa pyan. Anaudara mimitama atamashido. Tisa kriyam. Naumuya wazidhisago kahami ago dhaku pyuyaro I. Idi idho chyamji yue hangadi. Dhammabalan turodaya swamagago awizidhavao. Sima temyam senyam piyue lagao. Pobake zine kabamyazwa shekhaga kaungzwa puenyashino piyarogo. Taraydhavao. Bhūrā nautari gauno tī āo tati yāyvī lagāo. Tisā balaṁ tisā dayā swamagāyī in ābhyabhyo gauna gōgō. Avatāyā sīvēdī swamīvē. Sīvēdī swamībhyī lagāo tisā kriyāo. Naumūyā vasī tisāgo akādai āgo dhaku pyūgē vūlevī. Pekha jito akha bhyana yadi kuma dede adaungalero di tanti
ငါဤကိုမထင်ရှားရှိပါကုန်၏ပါဏတတာပိငါဤကိုမထင်ရှားရှိပါကုန်သောလဲအဘဒနာငယ်သည့်အတွက်ပြန်တက်ဖို့ရာမစွန့်နိုင်ပါကုန်ပါရာကြည့်သောအခါသွားနိုင်ရသည့်ခုမှတည်တည်ခြေကလေးတို့သည်တန်တီးငါဤကိုမထင်ရှားရှိပါကုန်၏ ပါဏတတာပိငါဤကိုမထင်ရှားရှိပါကုန်တော်လဲအဝင်စနာမိဘေလိုအောင်မရှောင်မရှမသွားနိုင်ပါကုန်မာတာပိတာစာငါကိုမွေးဖွားမိဘနှစ်ပါးတို့သည်လည်းနေခန္ဓာအသက်ဖေးကြောင့်တွေ့ပြကြကုန်ပြီစာတဝေဒအဟုန်ပြင်းစွာလောင်၍လာသည့်ကျောက်စရာကြီးကြီးအိုတော်မီ ပဋိကမဝေစွာရှောင်လွဲဖဲလိုက်ပါလောမရှံငါဤသစ္စေမှန်ကန်လာစွာဝစီသစ္စာကိုသစ္စာမရှံငါဤသစ္စေမှန်ကန်လာစွာဝစီသစ္စာကိုတဟကတိနှုတ်မှယွမှုပြွတ်တည်နေတပြိုင်နက်မာပစ္စလီတုံအရှိန်ပြင်းစွာတောက်လောင်းလာသောတိခိလျံထိန်ကြီးတော်မီကြီးသည် ဥရကံပတဝါစံကျင်နိုင်လောက်ရေသို့ရောက်၍ဝိဇိတောရှောင်းကွင်းရသောတိခိယတ္တမိလျံကဲ့သို့သောလတ္တကရိတာနိ၁၆ပဲကျယ်ဝန်းသောအယတ်သို့တိုင်အောင်ဝဇေတိသစ္စာစကားစွမ်းမကားကြောင့်အနာမချင်းရှောင်းကွင်းခဲ့ဘူးလေပြီ ตาริบุตตาตาริบุตตระเมงาพยาเนติสสนาติสสาภิญตโมตุโรปุคคโกติตะนิเมงาพยาอิติสสนาติสสาเนติสสาเนตโมตุโรติสสาทยาติณฐิมะสิโรจิเอตาอิปารมีติเมงาพยาอิติสสาปารมีมูทามะปะอมันตะลิงกองสวะนุจฉิ သစ္စာပါရမီဖြစ်ပေသည်ဝဒသုတ်တံဝဒသုတ်ပယိတ်တော်သည်အာရောကြထာယာယောဂကိရှင်ကျမ်းမခြင်းကျုံငါနောအမကံဝဒသုတ်ကိုရွတ်စွာနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရက္ခတုနိညာမသွေးဆောင်ရှားဝပါစေသတည်း ဝတ္တသုတ်တံဝတ္တသုတ်ပယိတ်တော်သည်မင်္ဂလတရားကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖျားပြားတို့ဖြစ်လာစေခြင်းကြောင့်နောကမကံဝတ္တသုတ်ကိုရွတ်စွာနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရက္ခတုနိညာမသွေးဆောင်ရှားဝပါစေသတည်းဝတ္တသုတ်တံဝတ္တသုတ်ပယိတ်တော်သည်အန္တရာယဝီနောတနထာယ တွင်ပန်းအနည်းအသွဲသွဲတို့မညစ်တွဲအောင်အနည်းဝုဒမြကိုပေးပြောင်းခြင်းကြောင့်ငါနောအမကံဝတ္တသုတ်ကိုရွတ်စွာနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရက္ခတုနိညာမသွေးဆောင်ရှားဝပါစေတည်းတာဒု တာဒုတာဒုတာဒုတဇဂတုနေတယကိုကြည်ညိုကြမှာဖြစ်ပါတယ်ယတပရိဒတအကျင့်တဇဂတုပရိဒေါကိုယတပရိဒတအကျင့်တဇဂတုတော်ကိုအနုဒရဏေနာပိအနုဒရဏေနာပိအောင့်မေလယုံမြဖြင့်လံ ပါဏိနောတတဝါရူတိအန္တလိခေပိအထက်လွင်ပြင်ကောင်းကင်၌တော်မှလည်းပဋိဌံတိယာမိယာကိုအဓိကိစ္စဏီရကြလေကုန်၏ဘူမိယံမြေပေါ်၌ပဋိဌံတိယာမိယာကိုအဓိကိစ္စဏီဝိယရကြကုန်တကဲ့သို့အန္တလိခေပိအထက်ဝိဟင်ကောင်းကင်အပြင်၌တော်မှလည်းပဋိဌံ တိယမိယာကိုတပ္ပရအခါခသိဝါခသိသောခြင်းအားဖြင့်အဓိကိစ္စံတိယနိုင်ကြကုန်၏
Yaka sora di damawa magangso wa pichya do balu daya taku dhabya. Asa shidhiro jaham pichyadon tabu bata wa zalamba. Amyumyo do bhiuva aniye dihu do baigoma. Vimaudana lumyau jago no tatawa do yi. Kanana miyue miyau kanan chabu yam. Aye dwadi na ati mashije. Tam braidan toke do dago shenzo anu vane bhezaun do braidogo. He o duro gongdo mayang aro di panama yujya gongdo am. Pani shimya tzaka dhoutan tzaka dhoutogo medibiro di. Bhagavato myaswamya yidamukha myamau do nai. He o yidu dhoutan jana madha saunta abhavi. Egandamayan karva nai bhagava myaswabhyadi dhavatiyan dhavati myuro nai. Anata bheni gada naravendati ii. Arami nalomuliyo bhyovaya bhyado zidhavane zirvan jaundo nai. Viyaradi drindhavno mu ii. Tadarako to zirvan jaundo nai bhen bhagava myaswabhyadi. Bhikkhu yanugo bhikkhu diyan bhikkhu ro huye wa yanu huye amande di maino muvi wa koro muvi. Parande di asyam bhaya huye de bhikkhu to yanu di. Bhagavato myaswa bhaya wa myaswa bhaya yi sagaro go. Bhisandodho sheshu natao nyagomi wa lakhan nyagomi. Bhagavato myaswa bhaya di edai sagaro go osa maino muvi. Bhikkhu yandu buddha bhuvan shi lule vidho akharo ngā vā shi nai pshito jāngu bhātai dhāmi maino mu'an. Dīvā dhūrā dhīngā mō dhāvrī dhā nadhūni dhūrā rūyī sabwadī. Tamu bhābhyū lo yin sāyī suvā yuñi dhī hōdhī pshibhī. Bhikkhu yandu atāgu siddhai bhūyā yin sāyī dhūyini yātū akhānai. Dīvā nā nadhūyī eino asyam pshito dhāgu dhājāmindhī. Dāvrīndi dīvī, dāvrīndā nādhūgu āmāndi dī amāyīn bēlībī. Mārīdā acchīn nādā mīyādhū. Tīngāma gādāna smībhyāndu yāyū nījāgūndu dīvāna adhīnā mīndu mā. Pīyāngvā jāvchīndī lākāng samītātāngvā kūtāng lūchīndī lākāng. Lōmāhāndu vā jādī mūnyīntā jādī lākāng tāsī ūbīzīyā. Gaiyu miyā pshila nyāng, tathamintami jyau jīng kūtong lo jīng jyadī mūnyīn tā jīng. Pshila yā tūwa kā nāy, māmi wā tazakā ngāyī dhākūn alam pshā gūtā lēng. Ong lo gīyā tā mōyī jīyā gūn lo, hī ngā dāyitun yā jīng jūgā. Māmā ngāyī tazakā alam pshā gūn ong lo gīyā tā mōyī jīyā gūn lo ātou mākā. Adhīna siddhīro mā. Jyāmbayāng vā ajīn jāulān jīndī lākāng yān samītātāng vā ajīn gōtong lō chīndī lākāng. Yolō māngāntā vā ajīn jādī mūnyīn tā jīndī lākāng bhoidhati pshilatāng. Tōtō jāujīn gōtong lō jīn jādī tā jīndī bīyīdhati chāchīmbīn bhyāgūyī dvālīn lātāng. Mī ngāyī dhāsākāng alām pshākū. Nosi aulogiyata gayyumya mo machimi gongyam. Atta todo moye machimi gongdishito bazaabadita bazaabadimito. Tewa razanta nami dasakang alam shago. Aulogiyata moye jijago lo. He taito yaji ajoga bazaabadita bazaabadimito. Tewa razanta nami dasakang alam shago. Aulogiyata moye jijakono oteno ma. Jambayang wa ajin jau chinti lakang yan samitatang wa ajin gotong lo chinti lakang. Yon lo mahanto wa ajin jati mwenyin ta chinti lakang bwaitati pshilatang. Toto jau chin gotong lo chin jati mwenyin ta chinti. Paiyayitati chachimbyan pyaokinwe twaling latang. Bazaabadita bazaabadimjito diwarazata nami dhasakan alam shago. Nosi aulogi yata geyui mo machimi gongyam. Atta todo mo machimi gongdishito.
Varunata varuna mito diwara sata nami dasagan alam shago Ong lo kiya ta boyu jija gong lo Hi ngā daito yaji yajugaṁ Varunata varuna mito diwara sata nami dasagan alam shago Ong lo kiya ta boyu jija gong lo o deno maṁ Shambhayan vajin jau chinti lagau, yin samitadhan vajin kodong lo chinti lagau, yon lo mahan to vahang, ajin jati muenjin tha chinti lagau, poitri pshiladhan, toto jau chin kodong lo chin jati tha chinti, payyaitri aluliyau biyaukin yuen toalain ladhan, varunata varuna mito diwara sata nami dasagan lam shago, No se on lo ki ata ke yu mo ma chi mi gong nyan Ata to do mo ma chi mi gong ni si do Ida na da mi do Ida na mi do Di wa ra sa da na mi da sa ka lam siya go On lo ki ata mo yu ji ya gong lo Hi ngā dai do ya ji ya ju gang Ida na mi do di wa ra sa da na mi da sa ka lam siya go On lo ki ya da mo yu chi cha gong no ho ten na si di ro ma Shyam yam wa jin jau jin di lagau Yam zami da dan wa chi cha di mu nyin ta jin di lagau Shyam yam wa jin jau jin di lagau Yam zami da dan wa chin go dong lo chin di lagau Yo lo mahan to wa jin jati muenjin ta jin di lagam Bwaitri pshalada To to jau chin go dong lo chin jati muenjin ta jin di Paiyaitri aluliyau biyao kinyue dwalin ladam Bhikwiyanu diwa nanadu yi eindada Shintikim jito takadada jami yi Tandasakan to alam taipyago Ong lo kiyadam mo yi jija gong di le pshakongdo Ong lo kaya dhava mo yue jija gondi le psa gondho. Pazabhati mito diwa rasa da nami. Dasagam alam taipya go ong lo kaya dhava mo yue jija gondi le psa gondho. Varunata mito diwa rasa da nami dan dasagam to alam taipya go. Ong lo kaya dhava mo yue jija gong di le psa gong do. Ida na mito diwa rasa da nami dan dasagam to alam taipya go. Ong lo kaya dhava mo yue jija gong di le psa gong do. Tidam to nasa di abangdo ma. Shambhayan wa ajin jau chin di lagong yan sami da dhava. Ajin go dong lo chin di lagong. Yo lo mahan to wa jin jati muenjin ta jin di lagam bwaitri pshilada. To to jau jin go dong lo jin jati ta jin di. Pai ye ta bi piao mu le piao ya yi. No pai ye ta bi ma piao pe do le si ya yi. Tang to do alam pya go mo yue ji do le. Jau jin sa di do. Biao chen biao me ma biao pe le si nain de hu pi ya jen di. Kei ta yin du a be jiang jiao ni. Be gui yin du yin ta ma a jen jiang jiao di wa na na du yi. E do a shin de kem pi do da go da jamin di. A wi da ra go tu ko rai nga ra ga ma gen di. A wi da do do tu ko rai nga do da ma gen di. Avita moho dukurai ngā moha makinde Bhiru dukurai ngā chautate yi Sambhi dukurai ngā kodong lo chin si Outarati dukurai ngā thaila nyin si Palayi dukurai ngā twabhyele si Iti iye jiang jiang Toto jiao chin kodong lo chin Jati tha jindi Paiye tha bhi Piao mu le piao ya yi, no be ye ta bi ma piao pe do le si ya yi. Pe kwe ye yandu han sa ngā piya di ka, iwa yi do vara mi mei no mu yi, pe kwe yandu. Rinya gada na wa, do ya na yao ni cha di le psa gong do.
Roga mula gada na wa de be ni au na yau ni ya di le pi gong do. Tonya gara gada na wa lu dan. Te si do chau ni ya ya na yau ni ya di le pi gong do. Toma gan a di yahan do ma. Xiang ba yang wa a jian chau chin di le gong. Yang san mi da dan wa a jian go dong lo chin di le gong. Yo lo ma han do wa a jian jia di mu nyin ta chin di le gong. Tase obeseya akeye miya phipo la nya an. Tadame namye toka nai mamiwa ngā phiya gudha. Anodriya ta amaya laikya, aume laikya, ayom yu laikya gung lo. Tobagawa to shwebo no takin sheno miya phiya adhi. Idibi imina sa karni na. Atom vadana ni dagwa payu ilado. Tatao ngāyā gīle dāru gō lōngwā tāshīyāṁ pīyāsīrā mūbī. Tāshīyāṁ pīyāsīrā mūbī pīyāsīyāṁ ūtā īcāng jāng lē. Arahāṁ arahāṁ ūtā gōnā jīpīn āchīvē mākō. Pīyāmā vāntāyāṁ pīyālāyā jārā mūvā vēdītākāṁ. Tōpākāvā tōshvē pāngā tākēn sēnā mīyā pīyādī. Īdībī īmīnā sā kārāni nā. Tābhi nyūtā nyāno swāmphiṁ, tītīn tītāyto tīyāṁ hūtamiyāgu. Chūmē ātāṁ akavāsīn tīmīnā mūtī atvā jāṁ lē. Nāmātāṁ bautā, nāmātāṁ bautā hūtā gōnā jīphiṁ, āñchīvē mākāṁ, pīyāmā vāntāyāṁ pīyālāyā jārā mūpā vēdītākāṁ. Tōpākāvā tūjano tūsīyāṁ yāsvā pīyādī. Tobagawa to shivon no dekin shenom yapiyahati idibi imina sa karani na. Weza doma weza shibha sarana tese ngavaro ni. Piso no muto ee chao nyao le. Weza sarana dhamma no weza sarana dhamma na uto gono jipin anchiwe mago. Pima vondayon bien lai jo chiangan tin shiaro muba vedi dhagang. Tobagawa to shwebong no dekhen sheno miya phyadhi. Idibi imina sa karani na. Dibengara tucha dhani chiro yima mankin diri bori mandai kawa bai ao. Sekai barami saun phi nyilaya. Tonglibawa miya dadai dukha siwa chano aphyam. Maima ayu maisa huga. Sampyu dasi makanyibem. Tati tamasin mabhyashin laye. Tabi nyando ya jang yo yue. Laro mugato ee jang jang le. Dugato dugata uto gono jipin anchiwe mako. Pyama vondayang bian lai jo jang a. Tin sharo mubawe di dagang. Tomaka wato shwebong no dake sheno miya payadi. Idibi imina sa karani na. Tadoka da dinkhara u loka dongpo long zongo. Akong asin dimye no muto yi chao nyao le. Loka widu to gono jipi anchiwe mako. Pyama pongdayang. Pyalain jyo jyang. Tin shiaro muwawe di dagang. Tomaka wato shwebong no dake sheno miya piyadi. Idibi imina sa karani na. Adu mashi miyati pshiwe. Soma taito lu yao cha na yao cha traisan yao cha rogo. Yenji ao soma ro mu nai di pshihu do ye chao nyao le. Naudaro burita damadara di naudaro burita damadara di udo gono ji pshin. Anchiwe mako. Pyama bongtai ao bian lai jio cha tin sha ro muwawe di daga. Tobagawa to shwebong no dekhen sheno miya phyadi. Idibi imina sa karani na. Nalu yama tadawaru yi seya pshido mudi yi apyewu do yi chao nyao le. Tadariwa mnouda nang tadariwa mnouda na udo gono jipi anchiwe mako. Pyama bongdayong. Pyan lai jio chao a tin sharo mubawe di daga. Tobagawa to shwebong no dekhen sheno miya phyadi. Idibi imina sa karani na. Tisa liba miyadiyahu.
โคโรไรเลติวินิยาดุโกเลติอังโหปยารอมุระโตอีจองจองเลปุโรปุระวุโตกุณโณยีภิอัญชีเมกงภิมะวงตัญญังเปลัยจอจังอทินชะรอมุบาเวทีตะกาโตมะกะวะโตจะสวยบ้องโตตะเกณฑ์ศีลโนเมพะยาติอิติปิอิมินาสะการณีนะ ဣတရိယဓမ္မယတ္တတိရိကာမပယတ္တဟူသောဘုံသောကြောင့်ပါနေပြည့်စုံတော်မူသောဤအကြောင်းကြောင့်လည်းဘဂဝါဘဂဝါဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့်အံချိပြေမကုန်ဖြမဘုံတန်အောင်ပြန့်လိုင်းကြောကြာထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကားဣတိဤသို့အနုဒရိယထအဖန်ဖန်အောင့်မေးကြကုန်လောဟိအကျိုးကား ဘေကဝေယနုမင်္ဂဗျာကိုအနုဒရတံဖမ္မံအောင့်မေးကြကုန်သောဟောတင်တို့မှယံပယံဝအကျဉ်ကြောက်ခြင်းသည်၎င်းယံသံမိတတံဝအကျဉ်ကိုတုံလှုပ်ခြင်းသည်၎င်းယောလောမဟံသောဝအကျဉ်ဇတိမွဉ္ဉ္ဉ္ထာခြင်းသည်၎င်းဘဝေတ္တိဖြစ်လက်တံသောတုကြောက်ခြင်းကိုတုံလှုပ်ခြင်းဇတိထခြင်းသည်ပိယိတ္တိအလိုလျောက်ကင်းပြောက်လိတ်လက်တံ မင်္ဂဗျာကိုနောစီနုဒရိယထအကယ်၍မောင်းမေကုန်သည်ဖြစ်အပ်အထာထိုသောမောင်းမေကုန်သည်ရှိသောဓမ္မံတရားတို့ကိုအနုဒရိယထအဖန်ဖန်အောင်မေကြကုန်လောဘဂဝတာရွှေဘုံတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဖျားသည်ဓမ္မောမေဖို့နိဗ္ဗာန်ဓမ္မခံဟုစေရန်သောတရားတော်မြတ်ကိုတွက်ခါတော့ ကြာရယုံမင်းအပူစင်၍ခြင်းလင်းချမ်းသာခြင်းမိကလည်းလွန်စွာငြိမ်းချမ်းနိဗ္ဗာန်နှင့်စခန်းသင့်အောင်မှန်းလင့်ရည်ရောကောင်းစွာဟောတော်မူအပ်ပါ၏ဓမ္မောမေဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုယ်တန်သောတရားတော်မြတ်သည်တန်ဒိဋ္ဌိကိုဟောပြသလောက်ကျင်တိုင်းပေါ့၍မဲ့ရောက်ဖို့တိပညာရှိသည့်များအရိယာသူတော်စွာတို့ သူရကပြောယုံကြည်သောကြောင့်သဘောရှင်းတဲ့မရှိကပ်ပဲတအပ်တင်ကိုယ်တိုင်လည်းသိမြင်ထိုက်ပါ၏ဓမ္မောတောတပတိစသည်စင့်တဲ့၄ချက်အပြမတရားသည်အာဂါလီကောငါရဲ့ခုနှစ်ရက်စသည်တည့်၍ငတ်လျက်ရှည်ဝေးအကျိုးပေးရအခါမငဲ့အချားမဲ့ဖို့အကျိုးကိုလည်းပြတော်မူတတ်ပါ၏ဓမ္မော မေဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုရံသောတရားတော်မြတ်သည်အေပတိကိုဝေယတထွန်ယူကံဇွန်၌လာဝံလာပသမယသပွဲစင်ကြယ်ထင်ရှားရှိသည်များကြောင့်အာရရွှင်လန်းလိုက်ကဲဆံပါရှူဆံပါဟုတန်တာချုံများဖိတ်ခေါ်ပြဖို့မဟုတ်ကြဤကံအမှန်တည်းလျော်ထိုက်တန်တော်မူပါပေ၏ ဓမ္မောမေဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုရံသောတရားတော်မြတ်သည်ဩဘနေဤကိုမိမိစိတ်တွင်တစ်ချိန်ထင်ကလေးခွင့်အပေဝုမိကွယ်သည်ဖြင့်ကိုယ်ဝဲဝတ်နောင်ဆန်းအုပ်ဆောင်ကိုမိလောင်သောညာမငြိမ်အပေတရားမျက်ရှင်စိတ်ဆွဲထင်အောင်ကျင့်ဆောင်ခြင်းကထိုက်တော်မူပါပေ၏ဓမ္မောမေဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုရံသောတရားတော်မြတ်ကိုဝေညူဟိ ဥတ္တဇန်နှင့်မတန်သင့်စွာလင်းသစ္စာကိုကောင်းစွာမြင်သည့်ပညာရှိပေါင်းအရိယာသူတော်ကောင်းတို့သည်ပိဿတံဝေရိတဘောကိုးစည်းကိုငါလိုတိုင်းရ၍နိဗ္ဗာန်တတ်သမာပတ်ဖြင့်မပြတ်သည့်ပိုင်ခံစားနိုင်ပါပေ၏ဤသည်ဤသို့အနုဒရိယထအဖန်ဖန်အောင့်မေအမှတ်ရကြကုန်လော ဟိအပံပံအောင့်မေအမှတ်ရခြင်းအကျိုးကားဘိကဝေယံတို့ဓမ္မတရားတို့ကိုအနုဒရတံဖမ္မံအောင့်မေကြကုန်သောဟောတင်တို့မှာယံမယံဝအကျဉ်ကြောက်ခြင်းသည်၎င်းယံသမိတတံဝအကျဉ်ကိုတုံလှုပ်ခြင်းသည်၎င်းယောလောမဟံသောဝအကျဉ်ဇတိမွဉ္ဉ္ဉ္ထာခြင်းသည်၎င်းဘဝေတ္တိဖြစ်လက်တံ သောတုကြောက်ခြင်းကိုတုံလှုပ်ခြင်းဇတိမွဉ္ဉ္ဉ္ထာခြင်းသည်ပိယိတ္တိ
alu layau kim biao lay ladang. Dhamman tiyarogu nosi nodriyata. Akeye maume migong an. Atatodo maume migong nishido. Tangan tangarogu nodriyata. Apamman omi jagung lo. Bhagavato. Shri Bhono Dakin Shinom Yapya I Tawagatango. Soma Tahan Tiyamangu Nakan Laina Riyahu. Tincha Shepo Tangaro Bangun Turo Gaundi. Tobadi Bano Tiyadapin Soma Tiyadadana We. Layo Zwa Tumbya Soma Mago. Lungwa Laina Kaumun Zwa Le. Chino Muta Bhavei. Bhagavato, Shri Bhono Dakin Shinom Yapya I Tawagatango. Soma Tahan Tiyamangu Naga Laina Ariyahu Dincha Shepo Tangaro Bhavun Turo Gaundi. Uzo Bhati Bhano Sele Dhamu Maya Supya Pupu Tite Makao Chephe. Since it neighbor lamp young man, oh, Leogan Chimio, Chinjan or Muda Babi Bagawado, Shri Bono the Genshin of Yapia E. Tawagatango. So my tongue, the young mango Nagan Laina Ria would teach us shipo. Tangaro about to rock on the Nyayabidi Bano, go where we know, Sao Shango, Milano, Nyaga, Menye Ave. Jima Lao Mi, Doka Jido. Abi Egan, Nyaya Mandi, Neven Lunga, Jeno Muda Babi. Bagawado, Shri Bono, the Genshin of Yapia, E. Tawagatango. So my tongue, the young mango, Naka Laina, Riyahu. Tinsha Shippo Tangaro Bhavun Turo Gaundi. Tami Sivri Bhano Yodhe Dhamu Luro Pyuti. Tami Sikhan Leyo Taitan Chinyano Mura Bhavi. Sadari Mepo Napa Aso Aapye Liva Gondo. Sharidam Purita Yuga Ni Achin Yaujya Aso Ndo Di. Atta Adiya cha kwedo abhyen shepa gondho. Purida bhogala khoja thotho. Nyimnyat do bhoguro bhaveti. Bhagavato Shri Bhono Dakin Shinom Yapya I. Ida ido tawaka dango. Asong liva dija shepa dangaro bahu iriya duro gaundi. Aho niyo tong bian jile acho bethe pshin. Awe ma yu saong yue mule jibyu le miya buzo adi. Lata baga bia bia go kao zwa day bai. Kayu jeng ale taito muwa ve yi. Baga wato shwe bongno dake shino miya pya yi. Ita ito dawa ka tango. Asong liwa diya shepo tangaro abao iriya duro gaundi. Pau niyo, viya miyunwe miya edhebo, jiwe mantha bjisi miya go, payandesu bueno muma bola jadi, kaba e gaun duro vahun mo. Ajyaun taiswa bilu jengale taito muwawe yi, bhagavato shri bhono dake shino miya pya yi, ina ito dawaka dango, Asong liwa dija shepo tangaro paun iriya duro gaundi. Teki niyo temelon sekeng jiwa lembu miyoman jiwe belu wego. Jiwe demya ajo ya debyen deza machang. Alu kanye ngale taito muwawe yi. Bhagavato shri bhono dake shino miya pya yi. Ida ido dawaka tango. Asong liwa dija shepo tangaro paun iriya duro gaundi. Inzali karaniyo talo galong kainyo yong laya. Shwembyo unjinyo yodhi miyano lao moywe. Shekho jengale taito muwawe yi.
Bhagavadu, Shivono Dakishino Miapia, Ida Ido Dawagatango, Asam Liva Dija Shibo Dangaro Bau, Iria Duro Gaundi, Logada Luna Biama Dadawa Bau E, and no Darel, a Dumashim Yakounti Do, Bonya Kedan, Gudo Gamu Musezu, Chitu Miamma. Swizwin Kalia Puntwa Waya Lea Migong Adu Pido Muawe Idi Ido Anodriya Tanga Pampan Omi Jagong Lo He Ajuga Begwe Anu Dangan Dangarogo Nodra Dang Pampan Omi Jagong No Ho Deno Ma Jiang Payan Wa Ajin Jiao Chindi Lagong Yan Sami Dandang Wa Ajin Go Tong Lo Chindi Lagong Yolo Mahando Wajin Jadi Muinin Tajin the Lagong Boydri Piladan Thoto Jiao Chin Go Dong Lo Chin Jadi Muinin Tajin the Payedri Alula Yau Jokin Layladan Down to do Napia Nindaguatia Nangago Aumi Lajago Nishido Paya Sambitada Lo Mahanda Do Jokin Yajin the Keda into a bear jong jong knee. Pegwe and Oya the Majin jong jong around Buzo Dugo cano mutaido. Tama damodom about my young coro rinda, loz on no diarugo, diro munaido. Tataga don Nabia di Widarago, Kimji do raga, shido mui. Raga shido mamu. Wida dodo doda male keno mui. Wida moho moa male keno mui. Abiru Cholan Chinle Shiro Mamu Asambi Kodolo Chinle Shiro Mamu Anodara Di Thailan Chinle Shiro Mamu Abalayi Ayi Jalin Twabiya Chinle Shiro Mamu Idi Iye Jong Jong Di Bhagawan Yaso Biya Di Idan อีตัสสิตุมะกันสัตโตสุนิยะสกะระโกโอสะไม่น้อมมุบิตุกะโตก้องโตสกะโกเมจ่าโรมุโตปะกุตุกะโตก้องโตสกะโกเมจ่าโรมุระโตเมสวะพะยาติอีดันอีสุนิยะเตยะระโกโหตวะนังโหรมุบิ่ยเวอะถะโทมะนอกไนตัตตะนะลุโรอีเสียเมสวะพะยาติอะปะรังโทมะระวะโตอีดันอีกาถาเตยะระโกโอสะไม่น้อมมุบิ ไปกับโอ้ยนุริเยวันตัวไหนตัวละกองรู้กามุลีวันเด็บเป็นอันนี้เอาไหนละกองตัวญาการีวันได้สิ่งต่อเจ้าไหนละกองตามบุเรงอาเบียกอนุตรียาธาปัมมังเอาไม่จากงโลตามบุเรงอาเบียกอนุตระดังปัมมังเอาไม่จากงโตตุมากันเดนุมา ไปยังเจ้าอยู่ที่แหลมเชียงดีโน่ที่ยังพี่นายเสียไม่ชีโรจีโลกาสิทธังแต่ดาโลกาอีจีเกพี่ดอมุดอนนราดเวงลุมยันโดลูทูลุมยันพี่ดอมุดอปูเรงอาเบียกอนโนสินอุตรียาธาปูเรงอาเบียกอนโนสิตรียาธาเกยุมยามเอาไม่มีกงยัง อาจารย์ทุกท่านอาบยังกูอันมาไม่อยากรู้สิเลยในยานิกันวุ้นเสียมาทุ่มยาวตัดดอตุเดติดเดิมอาบยังดีกังสวาหอบยาโรมัวดอแต่มันไม่พอในวันแต่มันกันปริยเสวาดอเตียโรมีกูตรียาจะเอาไม่จากงโลในยานิกันวุ้นเสียมาทุ่มสองตัดดอตุเดติดเดิม งาเบียดีกังสวาหอบยาโรมัวดอแต่มันไม่พอในวันแต่มันกันปริยเสวาดอเตียโรมีกูโนสิตรียาจะเกยวีอันมันไม่อยากจากงอ่ะอาจารย์ทุกท่านรู้กูมองไม่ดีสิโดปุ่นเย็คเดงกังมูดีอุดมยูซีดอีสัยบิวกังมูดีอุดมยูซีดอีสัยบิวยาเลียมีกังอสิบจะดอมูดอโอ อันนู้นเดินดูไม่ชิมยาดอมูดอ
ပေကိုရန်တို့ဧဝိသောဗုဒ္ဓငါဖျားကို၎င်းတမန်တရားတော်ကို၎င်းတန်ခံတန်ငါတော်ကို၎င်းတရဏနံအမြင့်မပြတ်အမှတ်ရ၍နေကြကုန်သောဟောတုံမာကံတိဟန်တို့မှာဘယံဝါကြောက်ခြင်းသည်၎င်းသမိတတံဝါကိုတုံလုံးခြင်းသည်၎င်းလောမဟံသောဝါချက်သည်မွေးညင်ထားခြင်းသည်၎င်းနာဟေတတိစေစေကံအမှန်ပင် မဖြစ်တော့ပေလက်တံတဇက်ကသုတ်တံတဇက်ကသုတ်ပရိတ်တော်သည်အာရုံကြထာယာယောဂကင်းရှင်ကျမ်းမာခြင်းအကျိုးငှာနောအမကံတဇက်ကသုတ်ကိုရွတ်ဆိုနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သင်တော်စင်ပေါင်းတို့အားရကတုနိညာမသွေးဆောင်လျှောက်ပါစေတည်း တဇဂသုတ်တံတဇဂသုတ်ပရိတ်တော်သည်မင်္ဂလာဓာယာကောင်းခြင်းမင်္ဂလံပြပြတို့ဖြစ်လာစေခြင်းကြောင့်နောအမကံတဇဂသုတ်ကိုရွတ်ဆိုနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရကတုနိညာမသွေးဆောင်လျှောက်ပါစေတည်းတဇဂသုတ်တံတဇဂသုတ်ပရိတ်တော်သည် အန္တရာယဝိနောဒနထာယတွေးပါအနေရသွဲသွဲတို့မညီတွဲအောင်အနေရဝုဒမယကိုပယ်ပြောင်ခြင်းကြောင့်ငါနောအမကံတဇက်ကတုတ်ကိုရွတ်ဆိုနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရကတုနိညာမသွေးဆောင်လျှောက်ပါစေတည်း တာတုတာတုတာတု နာထသမြတ်စွာဘုရား၏သာရုတ္တမတိအကောင်းအမြဲဟုသမုတ်အပ်သောသာသနိသာသနာတော်၌အပတ္တနိမကြည်ညိုကုန်သောတရာခကသိကိဗိဒကာရိပိယုံမာညဉ္ဉံသောမကောင်းမှုတို့ကိုသာပြုလေရှိကြကုန်သောစန္ဒိဟိကျန်နံကြကုန်သောအမနုဿေ နသုနဝရုတိစတ္တဒါနံလေးပါးကုန်သောပရိသနံယဟန်ယောက်ျာယဟန်မိမယရဏသုံးပါးကိုစည်းကံကြကုန်သောဥပါဒကယောက်ျာဥပါတိကမိမဟုသောပရိသတ်တို့ကိုအဝိဟိန္တယမငင်းစေခြင်းဟုသောအကျိုးငါ၎င်းဂုတ္တိယလုံးချုံစေခြင်းအကျိုးငါ၎င်း ယံပရိဒံအကျဉ်နမင်းကြီးလေးပါးတို့စီစဉ်ပြီးနောက်ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်အားရှောက်ထား၍ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်တဆင့်ဟောပြတော်မူအပ်သောအကျဉ်အာဒါနာတရားသို့ပရိဒေါ်ကိုမဟာဝီရောကြည်မြတ်သောလုံလဝရိယရှိတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားသည်ဒေသည်တဆင့်ဟောပြတော်မူခဲ့လေပြီ။တံ နမင်းကြီးလေးအောင်စီစဉ်ပြီးနောက်ဘုရားရှင်ကတဆင့်ဟောပြတော်မူအပ်သောထိုအာဒါနာတိယသို့ပရိတ်တော်ကိုဟေသူတော်ကောင်းတို့မယံငါတို့သည်ဘနာမညီညာပြပြရွတ်ဆိုပူဇော်ကြပါကုန်သောစကုမန္တတံဗုဒ္ဓစကုညာနာစကုသမန္တစကုအစရှိသောစကုငါးမျိုးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူထသော တိရမတောဘုံကျက်တည်းရှိတော်မူထသောဝိပန်သိတ္တဝိပတ္တိမြတ်စွာဘုရားအမဂံကျွန်ုပ်တို့၏နမောကံညွယောကျိုးရှိခိုးခြင်းသည်အတုဖြစ်ပါစေတည်း။တဝဗုဒ္ဓနုကံပင်တော်လုံးစုံသောတတ္တဝါတို့ကိုအစဉ်သနာဆောင်ရှောက်တော်မူရသောတိခိတ်တာမိတိကိအမည်ရှိတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားအားလည်းအမဂံကျွန်ုပ်တို့၏နမော ဥနေယောကျိုးရှိခိုးခြင်းသည်အထုစင်စင်မသွေးဖြစ်ပါစေတည်း။နာတကတံကိလေသာအညစ်အကြေးတွေကိုစေကြောတုတ်တင်ပြထသောတပတ်တိနောအပူရပြင်းကျင့်ကြံကြိုးကိုအာထုတ်ခြင်းရှိတော်မူထသောဝိသဘုဒ္ဒသဝိသဘုဒ္ဒသဝိသဘုမြည်ရှိသောဝိသဘုအမြည်ရှိတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားအားလည်း အမကံကျွန်ုပ်တို့၏နမောကံညွယောကျိုးရှိခိုးခြင်းသည်အတုဖြစ်ပါစေတည်း။
มาราตินาปมัตติโนมะเมมะมิสะตะโกมุ่งมุ่งเนี่ยเนี่ยชีพเจดอมุนัยโนกะกุตันตะตะกะกุตันมีสีดอมเนี่ยสวาพยาอามากันจะโน่ดอยนโมกันยโยโยชิโคจินติอัตถุสินเสมาด้วยพิบาสีตรีเพียมนาตามะกามุอากุโตอุรมิอากุมิโยรอมุบีทาโตอุติมะโด เจ้าหน้าบิดามีดอกเจริญสีดอกมุทาดอกโคนากรรมนาดาโคนากรรมมีสีดอกมุดอกมีสวาพยาอามากันเจ้าหน้าดอยนโมไก่ยูยูจูสิโคจินดีอัตุสินเสมาด้วยพิบาสีตรีตบรีลงทรงดอกอายุดอกในวัปโมดัตตาตนาพิ้งไก่ยี่เจมสีเวลลัดดอกมุบิดอก กัตตาบันทัสสะกัตตาบามีสีดอมยัสวาพยาอาเลอะมากังอะจะโนดอยนะโมกัญญโยโยจูสิโคจินติอัตถุพิบาสีตรียอะเจมยัสวาพยาติตะวะทุกขะปะนุระนังอะลงสงโตวะโตกะโกอะมิเปญอองเปนุดอมุนัยโตอิมันธัมมังอีอาทานาติยะโตปะยัยตะยะโรโกเตเตติหอบยะโรมุเกเลวี เอ็งยิ่งรัตตาโกยงารอสิสิมาจะไปไปจะตัวยองสิรมูทัดโตเตจ่าบูดาตาตากิเวนเวพวะเตจ่าบูดาตาตากิเวว่าตูดอรนามิตารอพิจดอมุโตตีริมะโดบุญเจตยานิปิสงโนมูทัดโตโกรมะตาโกรมะมีสิโดมยัสวาเบียอามากันจโนโดยีนโมกัญญโยโจสิโคจินดี อาจูเซนเซมาด้วยพิบาสีตรีโลกีอีกว่าโลกาจีเรนัยยิสาอาจียันอาปกุโรติเลนิบุตังกิเลนากันเตอิญิงกงบีดีหูตวาพิเวชะทาวุดะมะพ่องมะเบียนหูไตมันสวาวิปันติโตติเมียนจาเลกงบี อาบิดูนาชอบยังกงได้เจมสิจากงโตมันดังมีอาตัวตัวสิจากงโตวิดาตาระดาเกินโตเจ้ายงเจนสิจากงโตดีสนาบิทุยนาเสียมยาตัวดีเลนเทวามโนตานันนลุโรยหิดันสิวากุสังโนมุโตวิซาสระนาตมะนังวิซาตุมาวิซาสิบัง สารณะเดชงาวานิปิสงโนมุโตมหันเดงมิมยาโดมุโตวิดาตาระเดงเกณฑ์โนเจ้ายงจินสีโรมุโตโกรมังโกรมังเนวามยาสวาพยากุณมัตตันติและเอาชิโมสิกุจาริโกอิเดนันสะทุโกรมามยาสวาพยากุสิกุจากุณโตยันนาสิมยาดวาเล อามากังจะโน้ดอยนโมไก่ยโยโยสิโกจินีอาตุสินเสมาด้วยพิบาสีตรีเอเดตัมบูราสังทวิปันติสัตตมยัสวาพยาคนสุโรดีละกองอิญิพยาคนสุมาจากงโตเนกัตตะโกติโยกรีเดนชายาบอมยัสวากงโตตัมบูราสัมยัสวาพยารุดีละกอง ตบิจุเมอตงลงสงฆ์ตบุตรสินอมยะพยาโรติอาตมะตมะสินเพียงกิญญาสิพยาโรนินดาตุรมุจาเลกงอิตบิจุเมอตงลงสงฆ์ตบุตรสินอมยะพยาโรติเมริกามะไนเสียจิมยะตอตะโกสิรมุจาเลกงอิตบิลงสงฆ์มยะพยาพยาโรติตะตะบลูเมตัง พยารู้อาญเสวานิเทศยาคงลงปีจงโนมุจาเบกงอีเวดาริสิหีเวดาริสามียาเทศยาอาญโนเสวารุเนอุบากระดามปีจงโนมุจาโกอีตบิจุเมอตงลงสงฆ์โตเตตุพยาเสนโตติอาตบันทานมิมยัลลาสวามยาบูดาโตอี อายาเส้นเส้นตั้งเป็นอยู่เพียงก็ปฏิสานนี้เว้นขันดอมมุจากงอีเอเดบูดาทูพยาเส้นดอดีปริตาดูเบิกุสัตตาเสบานุปริตาตุนัย
วิดาระดาโยชาจิงเกยเดนโนมุจาโกนิพิเวติยานาเรวเชนเดมิหาวเชนลาเมียโตเตยังอัตันโดโกนรันดีทูจิอาเดเดนจุยโนมุจาโกอีโลกีโลกานายกินาสีพิมานัลูเปตุเตยามิอาอัปปิวุติยังมะเปียนเลสีอะมะเปียนเลสีนายโต วามดามีอามดามีนายโตพิมาเสกังมิมิอาทูจามิยโตธรรมสัจจะเตียโรโกปวัตตันติพิสิโรมุจาเวกงอินายกังตัตตะโลกายีสีสงลัมปะนายกาผิดโตมุจาโกงโตยัสวาพยาโรติอัตตระตายีอาเวนิกังพอปะเทนชาตะเสชิบากงโต ဘုရားဓမ္မဟိဖယားတို့သာရရအစုံကုံတော်တို့နှင့်ဥပေတံကောင်းစွာလှလပြည့်စုံတော်မူကြပါ၏ကုန်၏ဗတ္တိန္တလက္ခဏုပေတံ32ပါးလက္ခဏာတော်ကြီးများနှင့်ပြည့်စုံတော်မူကြပါ၏ကုန်၏အတိတနုပြင်စနာတရမြားလာ80လက္ခဏာတော်ငယ်တို့ကိုဆောင်းနိုင်တော်မူကြပါ၏ကုန်၏ တဗေကျွမေဥတ္တံအလုံးစုံကုန်သောတေမုနိကုံစရာမုနိတုထာဟာတုမြတ်စွာဘုရားတို့သည်ဗျာမာပပယယောင်ဝတင်ရှင်ယောင်ကြီးဝန်ဖြင့်သုဘပါတင့်တယ်ဝေသည်ယောင်ကြီးတော်ရှိကြကုန်၏တဗေညုနောကျွမေဥတ္တံတရားစုံကိုအကုန်သိမြင်တဗေညုဖြစ်တော်မူကြကုန်သော တဗေကျွမေဥတ္တံလုံးစုံကုန်သောဣတိဗုဒ္ဓါထိုရှင်သောမြတ်ဖျားတို့သည်ခိနာတဝံကုံပြီးလေသည့်အာသောရှိကြကုန်သောစိနာငါးမှန်အောင်ပြီးစိနာကြည်သာဖြစ်တော်မူကြပါ၏ကုန်၏ဣတိဗုဒ္ဓါထိုမြတ်စွာဘုရားတို့သည်မဟာပပံကိုရောယောင်ဉဏ်တော်အယောင်တို့ ဝင်းပြောင်ထင်ဝင်းထူသောအယောင်လင်းရှိတော်မူကြကုန်၏။မဟာဒေဇာအန်ချိမကုံဂုံတော်ဆုံးဖြင့်အဖုံဖုံဝဝကြည်ကျဲသောတကုရှိတော်မူကြပါ၏ကုန်၏။မဟာပညာကြည်ကျဲလာစွာဉာဏ်ပညာရှိတော်မူကြပါ၏ကုန်၏။မဟာဗလံကိုအားဉာဏ်အားနှမျိုးပြသည့်ကြီးမသောစွမ်းအားရှိတော်မူကြပါ၏ကုန်၏။ မဟာကရုဏိကတတ္တဝမြလွန်တနာသည့်ကြီးမသောမဟာကရုဏာတော်ရှိတော်မူကြပါ၏ကုန်၏။ဓီရာခိုင်မြဲတည်ကြည်သည့်တမာရီရှိတော်မူကြပါ၏ကုန်၏။တပိသာနံလုံးစုံမြစွာတတ္တဝါတို့၏ဒုက္ခဝဟကိုစိတ်နှပြလွန်ချမ်းသောအောင်ရွတ်ဆောင်တော်မူနိုင်ကြပါ၏ကုန်၏။ဣတိဗုဒ္ဓါထုမြတ်စွာဘုရားတို့သည်ပါဏိနံ တတဝပေါင်းတို့ဤဒီပါစကျိုးညီးသပွဲမိတွဲရာလဲဖြစ်တော်မူကြပါ၏ကုန်၏နာထာစကိုးွယ်အားထားရာလဲဖြစ်တော်မူကြပါ၏ကုန်၏ပဋိဌာစံထောက်ရတိယဖြစ်တော်မူကြပါ၏ကုန်၏ဒါနာစံတန်တရားဝဘဝညွတ်မှလွန်မြောက်ရအောင် ကေတင်ဆောင်ရှောက်တော်မူကြပါ၏ကုန်၏လေနာစကိုယ်ွယ်လေးလျောင်ပုံအောင်ရလည်းဖြစ်တော်မူကြပါ၏ကုန်၏ဘန္ဓုစမိတ်ဆွေကောင်းအတူဖြစ်တော်မူကြပါ၏ကုန်၏မဟိတာသာစထူးမြတ်လှစွာထောက်ရတရားနှင့်မိကိုရလည်းဖြစ်တော်မူကြပါ၏ကုန်၏ တရဏာစာစီယေကိုပြောင်းချမ်းသာရောက်အောင်ဆောင်းလျှောက်တော်မူကြပါ၏ကုန်၏ဣတေသီနောစီဝါကိုသာရှာမိတော်မူကြပါ၏ကုန်၏။တမေကျွမေဥတ္တံလုံးစုံကုန်သောဣတေဗုဒ္ဓါထိုရှင်သောမြတ်ဖျားတို့သည်တတိဝကတ္တံနတ်နေတကွာဖြစ်သောလောကသားတတဝါပေါင်း၏ပရာယနာစာထုမြတ်လာစွာ မိကိုစိကရရလည်းဖြစ်တော်မူကြပါ၏ကုန်၏။ပုရိသုဒ္ဓမေခုံတော်အယက်ကဲ့လွန်လက်၍
ယောက်ျားမြတ်ဖြစ်တော်မူသောမြတ်စွာဘုရားတို့ကိုလကောင်းတေသံထိုးရှင်တော်မြတ်ဖရာတို့ဤပါရိစချေတော်အစုံကြာပရုံတို့ကိုလကောင်းအဟံကျွန်ုပ်သည်တိရသာဥကောင်းယရနာမြတ်ရင်ကဖြင့်ဝန္ဒာမိယုသိမြတ်တို့လက်ဆုံမွေရှ िख ကျွန်ုပ်သည်ဣတိတထာဂတိထိုးရှင်သောမြတ်ဖရာတို့ကိုတယနေ့စထိုင်ရသွားလာမပြုပါဘဲအိယာဝယ်ဆောင်လျောင်း၍နေရာခါ၌၎င်းအာသနေမသွားမလာတနေရာ၌ကောင်းစွာမသွေထိုင်နေရာခါ၌၎င်းဓာနေထိုးတို့ဤအယက်စီသို့မလီမပတ်မမရရွေနေရာခါ၌၎င်း ကမနေစာပိထိုးတို့ဤအယက်စီသို့လှဲ့လေကူကသွားလာ၍နေရာခါ၌၎င်းတပ္ပရာနေယောညဘာခခသိဝဇ္ဇသာစေဝနှုတ်ဖြင့်၎င်းမနတ္တသာစေဖြင့်၎င်းဝန္ဒာမိယောသိမြန်တို့လက်ဆုံမွေရွေရှိခိုးပါ၏အရှင်ဖျားတန်တိကရာဒုက္ခခသိချုပ်ပြတ်ငြိမ်းအောင် အင်းငယ်မှုကိုပြုတော်မူကြအကုန်သောဘုရားရှင်တော်မြတ်ဖရာတို့သည်တုဝန်သင်ကိုတရာနေယောညံ့ပါအခါခတ်သိဒုက္ခနာကိုစိတ်နှပြချမ်းသာရည်ဖြင့်ရကန်တူစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်းတေဤတို့ရှင်တော်မြတ်ဖရာတို့သည်လက်ခိတော်ချမ်းသာရောက်အောင်စောင့်ရှောက်အပ်သည်တန်တော်ဖြစ်တော်တွင်သင်သည် တဘပယေစာဘိယံခသိံတို့မှလဲမௌတော်လုံဝတန်ရှင်လုကင်းရသည်ဘဝဖြစ်ပါစေတည်းတွန်သင်သည်တဘရောဂါလုံးစုံမြားစွာယောဂမှန်သမျှမှဝိနိမௌတော်စာလုံဝတန်ရှင်အထုလုကင်းရသည်လဲလုံဝတန်ရှင်လုကင်းရသည်၎င်း သဘာတန္တဘဝစီတောစာပူပန်ခပင်းမရောက်လင်အောင်ရှောင်ခွင့်အပ်သည်၎င်းသဘဝေရံဘီအန္တရယံဆွေမန္တမြအကိုအတိတ်ကံတော်ကြော်လွှားလွန်မြောက်ရသည်၎င်းဟုတ်တော်ဝါဖြစ်၍နေဘူးတောစာဆင်းရဲကတဲ့အင်းငိမ့်သည်လည်းဘဝဖြစ်ပါစေတည်းတေသံထိုးရှင်သောမြတ်ဖရာတို့၏တစ္ဆေနတစ္ဆာတော်ဖြင့်၎င်း တိလေနာသတိလာတော်ဖြင့်၎င်းခန္တီမေတ္တာပလေနာသခန္တီမေတ္တာတရားတို့၏စွမ်းမကားဖြင့်၎င်းတေပိထိုးရှင်သောမြတ်ဖရာတို့သည်လည်းအမေကျွန်ုပ်တို့ကိုတုံမေသင်တို့ကိုအာရောဂိနာသယောဂကင်းရှင်ခြင်းအပြင်၎င်းဒုက္ခိနာသကိုရောစိတ်ပါချမ်းသာခြင်းအပြင်၎င်း အနုရခန္တုအစင်မသွေးဆုံးရှုံးတော်မူကြပါစေကုန်သတည်းပုရရိမသမိန်တိသာဝကေအရှိခွေရရမျက်နှာ၌မိဒီကကြီးမသောတကိုရှိကြကုန်သောဘူတံဂန္ဓဘဝခေါ်အပ်တင်ရှာနံများတို့သည်တန်တိတင်ရှာမသွေးရှိကြလေကုန်၏တေပိ ထိုကံတဘဝခေါ်အပ်တင်ရှာနံများတို့သည်လည်းအမေငါတို့ကိုတုံမဲ့သင်တို့ကိုအာရောဂိနာသယောဂကင်းရှင်ခြင်းအပြင်၎င်းဒုက္ခိနာသကိုရောစိတ်ပါချမ်းသာခြင်းအပြင်၎င်းအနုရခန္တုအစင်မသွေးဆုံးရှုံးတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း တေကိနံသမိန်တိသာဝကေတောင်မဲ့ခေါ်ရအယမျက်နာ၌မိဒီကကြီးမသောတကုရှိကြကုန်သောဒေဝကုံပန်ခေါ်ညာနံများတို့သည်တန်တိရှိကြလေကုန်၏တေပိထိုကုံပန်ခေါ်ညာနံများတို့သည်လည်းအမေငါတို့ကိုတုံမေသင်တို့ကိုအာရောဂိနာသ ယောဂကင်းရှင်ခြင်းအပြင်၎င်းဒုက္ခိနာသကိုရောစိတ်ပါချမ်းသာခြင်းအပြင်၎င်းအနုရခန္တု
အစင်မသွေးဆောင်းလျှောက်တော်မူကြပါစေကုန်တည်းပိစိမသမိတိတာဝါကေအနောက်ခေါ်ရယမျက်နာ၌မေဒီကာကြီးမသောတကုရှိကုန်သောနာဂနဂါတို့သည်တန်တိရှိကြလေကုန်၏တေပိထိုနဂါတို့သည်လည်း အမိငါတို့ကိုတုံမေသင်တို့ကိုအာရုံကိနာစာယောဂကင်းရှင်းခြင်းအဖြင့်၎င်းဒုက္ခိနာစာကိုရုပ်စိတ်ပါချမ်းသာခြင်းအဖြင့်၎င်းအနုရခံသူအစင်မသွေးဆောင်းလျှောက်တော်မူကြပါစေကုန်တည်းဩဒရတမိတိတာဝကေမြောက်ဘက်ခေါ်ရယမျက်နာ၌ မေဒီကံကြီးမသောတကုရှိကုန်သောယက္ခဘလူတို့သည်တန်တိရှိကြလေကုန်၏တေပိထိုဘလူတို့သည်လည်းအမေငါတို့ကိုတုံမေသင်တို့ကိုအာရောဂိနာစာယောဂကင်းရှင်ခြင်းအဖြင့်၎င်းသုခိနာစာကိုရောစိတ်ပါချမ်းသာခြင်းအဖြင့်၎င်းအနုရခံသူအစင်မသွေးဆောင်းလျှောက်တော်မူကြပါစေကုန်တည်း ပုရတိမေနအရှိခောရယမျက်နာ၌တတရထောတတရထမိယထင်လင်းနမင်းညိသည်အတ္တိရှိ။တေကိနေနာတောင်ဘက်ခောရယမျက်နာ၌ဝိရုလကောဝိရုလကမိယထင်လင်းနမင်းညိသည်အတ္တိရှိ။ပစ္စိမေနအနောက်ခောရယမျက်နာ၌ဝိရုဘကောဝိရုဘကမိယထင်လင်းနမင်းညိသည်အတ္တိရှိ။ ဩတရံတိရံမြောက်ဘက်ခေါ်ရယမျက်နာ၌ကုဝေရောကုဝေရဟုမြည်ရထင်လင်းနမင်းညိသည်အတ္တိရှိ။သတ္တရောလေးယောက်ကုန်သောတေမဟာရာဇာထိုနမင်းညိတို့သည်လောကပါလကဘာလောကကိုဆောင်းရှောက်ကြပေကုန်၏။ယသတိနုံမြသောခြံယံရှိကြကုန်၏။တေပိလောကဆောင်ညာထိုနမင်းညိလေးပါးတို့သည်လည်း အမိငါတို့ကိုတုံမေသင်တို့ကိုအာရောဂိနာစာယောဂကင်းရှင်းခြင်းအဖြင့်၎င်းဒုက္ခိနာစာကိုရောစိတ်ပါချမ်းသာခြင်းအဖြင့်၎င်းအနုရခံသူအစင်မသွေးဆောင်းလျှောက်တော်မူကြပါစေကုန်တည်း။အာဂတထဟိလင်းအပြင်၌အစင်တည်နေကြကုန်သော မေဒီကကြီးမသောတကုရှိကြကုန်သောဒေဝစာနတ်တို့သည်၎င်းဘူမတ်ထံမြေကြီး၌မိတည်နေကြကုန်သောမေဒီကကြီးမသောတကုရှိကြကုန်သောဒေဝစာနတ်တို့သည်၎င်းနာဂနဂတို့သည်၎င်းတန်တိရှိကြကုန်၏။တေပိထိုနန္ဒကတို့သည်လည်းအမေငါတို့ကိုတုံမေသင်တို့ကို အာရောဂိနာစံယောဂကင်းရှင်ခြင်းအဖြင့်၎င်းဒုက္ခိနာစာကိုရုပ်စိတ်ပါချမ်းသာခြင်းအဖြင့်၎င်းအနုရခံသူအစင်မသွေးဆောင်းလျှောက်တော်မူကြပါစေကုန်တည်း။ဣဒ္ဓသာသနိဗုဒ္ဓမြတ်စွာဤသာသနာတော်၌ဝတ္တန္တာနေကြကုန်သောအိရိမန္တောလွန်ကဲ့သောတကုရှိကြကုန်သော ရေဒီဝါဇအကျဉ်တ်တို့သည်လည်းတန်တိရှိကြပေကုန်၏။တေပိတကိုးကြီးမှထိုအနတ်များတို့သည်လည်းအမေငါတို့ကိုတုံမေသင်တို့ကိုအာရောဂိနာစာယောဂကင်းရှင်ခြင်းအဖြင့်၎င်းဒုက္ခိနာစာကိုရောစိတ်ပါချမ်းသာခြင်းအဖြင့်၎င်းအနုရခံသူအစင်မသွေးဆောင်းလျှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်တည်း။ သဗ္ဗေတယောလုံးစုံမြပြဘေးရန်အန္တရာယ်များတို့သည်ဝဝဇံတုကွင်းဖဲထွက်သွားရှောင်ရှားကြပါစေကုန်သတည်း။သောကဝန်းနေရခြင်းသည်၎င်းဝါဆိုရင်ပူပန်ခြင်းသည်၎င်းရောဂောအနာရောဂါမျိုးမျိုးသည်၎င်းဝိနတ်တုမကြမရောက်ကင်းပျောက်ပါစေသတည်း။တေသင့်အား အန္တရာယဘိယံအန္တရေဟုသမ्या တို့သည်မာဘွန်းတုမဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။တွန်းသင်သည်ဒုက္ခီ
ကိုယ်ရောစိတ်ပါချမ်းသာခြင်းရှိသည့်ဖြစ်၍ဒီကယူကိုရှိသောအသက်ရှိသည်ဘဝကဖြစ်ပါစေတည်းအဘိဝရဏတိလိန်တာရှေကိုလေးရှိတာသောနေဆံမြေမပြောင်းတာပစာရည်နောအသက်တေကကုံဝါကဲ့ပြုမိမိတဲ့ခြေသူတို့ကိုရိုးသေးတဲ့မှုပြုလေရှိသူအား อายุอัตติ၎င်းวนโนจีลินตันရှင်ยุคเยสิ้นติ၎င်းทุกขังโกยสิทธิ์ปังฉันตาญิน อาทานาติยะทุฏฐังอาทานาติยะทุฏฐปริฏฐโตติอารัจจะทายะโยคะกิสิญจัมมาจินจุงหังโนอัมมะกังอาทานาติยะทุฏโกยุสุนายุจาติจะนุตโตนิตะกวะเตยะจิกินตุโรสินป้องโตอารักขะตุนิญญะมะตวีสร้างชะวะปาสีตะติอาทานาติยะทุฏฐังอาทานาติยะทุฏฐ မင်္ဂလာတရားကောင်းခြင်းမင်္ဂလာပြပြတို့ဖြစ်လာစေခြင်းကြောင့်နောအမကံအာတာနာတိယသုတ်ကိုရွတ်စိုးနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရက္ခတုနိညာမသွေးဆောင်းလျှောက်ပါစေတည်းအာတာနာတိယသုတ်တံအာတာနာတိယသုတ်ပရိတ်တော်သည်အန္တရာယဝိနောဒနထာယ တွင်ပါအနေရသွဲသွဲတို့မညီတွဲအောင်အနေရဝုဒမယကိုပဲပြောင်းချင်းကြုံငှာနောအမကံအာတာနာတိယသုတ်တော်ကိုရွတ်စိုးနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရက္ခတုနိညာမသွေးဆောင်းလျှောက်ပါစေတည်းတာတု တာတုတာတုတာတုရှံပရိတံအင်္ဂုလိမာလာကိုအကျင်ပရိတောကိုဗနန္တတယုစုရောပုဂ္ဂိုလ်ဤနိသိဏဌာနဒောဝနံထိုင်းနေရယက်ကိုစေကြောကြောင်းဖြစ်သောဥဒကံပြီရေတော်မှလဲ တဗ္ဗမေဝပရိသယံလုံးစုံသောဘိယံကိုပင်ဝိနာသေတိဖြစ်စီနိုင်၏ယင်းစယင်းအင်္ဂုလိမာလပရိတ်တော်သည်ပင်သုတိနာချမ်းသာသဖြင့်ကပ္ပဟုတ်ထာနံကိုယ်ဝန်မှာထမြောက်မွေးဖွားခြင်းကိုတင်ကနေတခဏချင်းအဖြင့်သာတေတိပြည်စေနိုင်၏ အင်္ဂုလိမာလသာအင်္ဂုလိမာလမြေတော်မူထသောထေရတမဟာထေအာလောကနာဒီနာလောကထုထမြတ်ဖျာသည်ပါတိတံဟောရမူအပ်သောကပ္ပထာယိကဝါဆုံးတိုင်တိရနိုင်သောမဟာတေဇံကြီးမာလာသည်အစွမ်းတတ္တိရှိသောတံပရိတံ သူအင်္ဂုလိမာလာခောပရိတ်တော်ကိုဟေအိုသူတော်ကောင်းတို့မယံငါတို့သည်ပနာမယွဆူကြကုန်စို့ဘဂိနိနမဟံငါသည်ယတောအကျဉ်ခါမဘဂိနိနမဟံငါသည်ယတောအကျဉ်ခါမစ၍ အရိယာယဇတိယမြတ်စွာဘုရားရဲ့အရိယာဇအပြင်စာတော်ဖြစ်ခဲ့ရပြီတတော်ထိုကမှာပဋ္ဌာယစ၍ပါဏံအသက်ရှိသောတတဝါတဝူတယောက်ကိုသင်စိတ်စသေးစီလိုသောစေရနာနှင့်တကွစေသောကျုပ်ကိုအားထုတ်၍ဇီဝိတာဇီဝိတေန္ဒရီမှာဟောရောပိတံ ခွင်းခဲ့ဘူးသည်ဖြစ်စီခဲ့ဘူးသည်ကိုနာဘိဇာနာမိတခါဘူးမြမတိရပါဣဒေနာသစ္စေနာ
Thu man gan ne tis sa sa ga jiao. Ti din nama yi tu ti. Bi yan an ye kin yue chan da jin di. Ho tu pi se da di. Kabada kon tu nge yi. Tu ti jia ma chan da jin di. Ho tu pi ba se da di. Inguli mala do te inguli mala do pari do di. Arau jataya yoga gishin jama jin junga. No amagan inguli mala do go yuzo na yuja di. Achano do ne da gwa de a chicken do rozen bando a. Rakadu ninya madwe sausha uba zi da di. Inguli mala do da inguli mala do paye do di. Mingala taya kaunye mingala pya pya ro pila zi jin junga. No amagan inguli mala do go yuso na yuja di. Achano do ne da gwa te a chicken. Turo zin bando a. Rakadu ninya madwe sangshau ba zi da di. Inguli mala do da inguli mala do paye do di. Andaraya wino dana taya. Twimba aniye dwe dwe do mani dwe ao. Aniye udamiago bebiao jin junga. No amagan. Inguli mala do go yuso na yuja di. Achano do ne da gwa te a chicken do rozen bando a. Rakadu ninya madwe saunsha upa se tati. Tatu, tatu, tatu. Tandari bhava miyazwa tandaya jire nai tandran dhanam. Dabhava ma dabhava do jile nija gondo. Tu yogo ba tatava udamiya do yi. Tava duka vina tene lozong do vato kago pepyao nangong tato. Mara dina pamatane. Manami kilita siddhago naini nangong tato. Pusenge disa liva tiyago. Tita do radame nyayi achyao pshikondo. Tata dami konabado pusen tiyarogo. Poseidewa kaumonswa ti bhiwe wang ti jya jin jyao. She ime tada jin tada waro di. Oda ma momya do bogoro di hodo wa phe yue. Ti bawa kamarupa arupa u domyo do bawa ma. Maudaga lumyao jya le gongji. Ti to tandiya doga ma lumyao jya gongdo. Payam bisika bhaudhariya dhavakaru di. Azade patitani tiniya jilem shithado. Azaram shudva yuyuin omiya jilem shithado. Abhyade majyamama pyanaya jilem shithado. Amatam diya jilem shithado. Naipayam Bhima Shido Nibhando Kata Ayom Yudho Abhyen Yautwa Jale Gomi Wa Pray Nibhan Sando Abhyen Yautwa Jale Gomi Iwa Mari Kunu Bidang Tanaya Wudho Kama Lumyao Yue Nibhan Yajinti Udho Acho Gong Donne Le Bizong Thado Aninga Guna Dengahan Amyo myo do ghoong do go teng jong yue le yunayin tha do. Odhrin sa majyama ma phyana du do atwe. Sewa gong le phipe tha do. Mandan sa majyama ma phyana du do atwe. Mandaya le phipe tha do. Imam buzingan buzimyi do teya ro go. He o duro gong do. Mayangaru di panama, nyinya pya pya yusu jawa gongso.
Tati tinga do pusingo, tati usuado pusing tiaro mia lagong. Tama na wisio, tama wisia pusing lagong. Tata tumarava wiriya wiriya pusing lagong. Pidi patati pusingo, pidi pusing patati pusing do lagong. Tata bari tumarava guno, tamaru beka pusinga, tamari pusing. Upeka pusing do lagong. Idi do daba tadina, alonzongo dimieno mudo munina peyashindi, dama dama, shwinyan do pien pain pia yue, akaumya song pia li ang, ekada, hobyaro mu agondo, idi dada, ikonabado pusing tiaro di, pawida, Mimiro dana nai pisia goni shido. Puli kadan chenpa miyazwa lila piwa goni shido. Abeinyaya tisa liwa go tuto nyampi tijen alagao. Neiva naya sa yonan katendo yi inyaya neiva jung alagao. Poriya menyan jung alagao. Tan wadandi sinzi eka amamim pshinai mbawe goni. Idena disa wazina mangan lazwa I wazi disa jiao. Ti te a. Tabara niyo nyeba akha kade. Tuti kusi nabiya chanda jindi. Ho du sinze madwe pshipa zi tati. Ika dhamayin dhamayi akharava nai. Nato tatawaru yi kuweya pshito mudo miyaswa phayadi. Kilani majyam mamagong di pshiwe toki de toka yau ni jagondo. Maugala nisa leweroya shima maugala mati miyako lagao. Kadabinsa retinyu mahada irayadi. Tutin tira dago saunayindo. Ashima kadaba matim yagu lagao. Tetawa mieno muywe tada buzenge. Konabado buzen de yarugu adidayi horo muge lebi. Tesa to ashim maugala matim ya ashim ma kadaba matim ya dodile. Tang to payashim horo muado buzen konabado yarugu. Abina de doa. Lolo mimin nidhato muja jinjiao. Tienkani miyaswabhiya diya horo muya tukana nai. Roga majyama ma piyana nidho yoga ma. Mousendu lumyao chaya bhugomji. Idena disa wisena ikedu mangando disa zagago biyosu ya jinjiao. Ti yarana dumago shouji do. Te yarana dhuma go yonji atha nido. Ten daya gaji a. Te yarana dhuma go yonji atha yu nido. Ten daya gama ji a. Te yarana dhuma go yonji atha yu nido. Ten daya ga a. Te yarana dhuma go yonji atha yu nido. Ten daya gama a. Tabara niyo nyaba akha khade. Tuti kusik nabhya chanda jindi. Ho du sinze madwe pshipa zi dati. Igara akharava nai tamara zabi. Tayamim phayato ma le. Kili nyina majyamama pshana jin yoga di. Abhi bili do nisa do muadhi pshiwe. Souda tere na ashen souda maha tego. Danyiwa bhusengang. To bhuseng konabaga miyateya gobeng. Tararan yodili miyaswapana bedawa. Miyaswapaya atanova nai yobuazi pshiwe. Tamori dawa na. Miyaswapaya gurorai wamyao do muladhi pshiwe. Tamma abhada to majyamma ma. Pyana yinzwa pshito yoga ma.
ဌာနသောတခဏခြင်းအဖြင့်ဟောထာသည်ထာမြောက်လုကင်းတော်မူလေပြီဣဒိနာသစ္စာဝိဇ္ဇနာဤကဲ့သို့မင်္ဂန်သောသစ္စာစကားကိုပြောဆိုရခြင်းကြောင့်တေယရဏသုံးပါးကိုယုံကြည်အားထားပြီးနေသောသင်္ဒါယကအာတေယရဏသုံးပါးကိုယုံကြည်အားထားပြီးနေသောသင်္ဒါယကမအာ တဗရာနိယောညဘာအခါခတ်သိသူတိကိုစိတ်နှပြချမ်းသာခြင်းသည်ဟောတုကိုစင်စင်မသွေးဖြစ်ပါစေတည်းမဂဟတံအရိယာမေညာလည်းနှင့်ပေဖြက်အပြီးကုန်သောကိလေသာတထောက်ငါးရာကိလေသာတို့သည် အနုပတ္တိဓမ္မတံတဖန်ထက်ကမဖြစ်လာခြင်းသဘောရှိကုန်သည်အဖြစ်သောပတ္တာဤဝစင်စစ်မုတ်ချာရောက်ရကုန်တကဲ့သို့တထာထုတ်အတူဒိဏနံဘီရှင်တော်ဖရာထေနပါနှင့်သုံးပါးလည်းဖြစ်ကုန်သောမေသိနံမဟာဣတိမုနိထွတ်တံထေရှင်တို့ဤဘေနာ 59ပါးမြတ်တရားဖြင့်ပေရှားအပြီးကုန်သောဒီအာဘာဒသထိုသည့်ယောဂဝေရဏတို့သည်လည်းအနုပတ္တိဓမ္မတံတဖန်ထက်ကမဖြစ်လာခြင်းသောရှိကုန်သည့်အဖြစ်သောပတ္တာမုချမသွေရောက်ရပေကုန်မည်ဣဒိနာသစ္စာဝိဇ္ဇနာဤကဲ့သို့ ဣဒိနာသစ္စာဝိဇ္ဇနာဤကဲ့သို့မင်္ဂန်သောသစ္စာစကားကိုပြောဆိုရခြင်းကြောင့်တေယရဏသုံးပါးကိုယုံကြည်အားထားရနေသောသင်္ဒါယကအာတေယရဏသုံးပါးကိုယုံကြည်အားထားရနေသောသင်္ဒါယိကမအာတဗရာနိယောညင်ပါအခါခတ်သိသူတိကိုစိတ်နှပြချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတုစင်စင်မသွေးဖြစ်ပါစေတည်းဘုဇင်ကတုတ်တံဘုဇင်ကတုတ်ပြိတ္တော်သည်အာရုဇ္ဇထာယယောဂကေရှင်ကျမ်းမာခြင်းအကျိုးငါနောအမကံဘုဇင်ကတုတ်ကိုရွဆိုနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သင်တော်စင်ပေါင်းတို့အာ ရခတုနိညာမသွေးဆောင်းလျှောက်ပါစေတည်းဘုဇင်ကတုတ်တံဘုဇင်ကတုတ်ပရိတ်တော်သည်မင်္ဂလထာယကောင်းခြင်းမင်္ဂလာပြပြတို့ဖြစ်လာစေခြင်းကြောင့်ငါနောအမကံဘုဇင်ကတုတ်ကိုရွဆိုနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သင်တော်စင်ပေါင်းတို့အား ရခတုနိညာမသွေးဆောင်းလျှောက်ပါစေတည်းဘုဇင်ကတုတ်တံဘုဇင်ကတုတ်ပရိတ်တော်သည်အန္တရာယဝိနောဒနာထာယတွင်ပါအနည်းအသွဲသွဲတို့မညှိတွယ်အောင်အနည်းဟုသမျှကိုပယ်ပြောင်းခြင်းကြောင့်ငါနောအမကံဘုဇင်ကတုတ်ကိုရွဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရခတုနိညာမသွေးဆောင်းလျှောက်ပါစေတည်းတာတုတာတုတာတုရှင်တုန်မိတ်တင်စာခြင်းမကောင်းသောဒိဋ္ဌိမိတ်သည်၎င်း ယံဝမင်္ဂလင်းစာခြင်းမကောင်းသောအမင်္ဂလာသည်၎င်းအမနာဘောနှစ်သက်ဘွယ်မကောင်းသောယောသကုနတ္တသတ္တောစအကျင်ငှက်ဆိုးသံသည်၎င်းယောပါမကောစာခြင်းမကောင်းသောဂျိုစီဂျိုနှင့်သည်၎င်းအကန္တံနှစ်သက်ဘွယ်မကောင်းသောယံတုတ္တပိနင်းစာခြင်းမကောင်းသောအိမ့်မဲ့ဆိုသည်၎င်းအတ္တိရှိတတ်လေသည်ဤ တေတုမကောင်းဟုသမျှတို့သည်ဗုဒ္ဓ ानु ဘာဝေနာမြတ်စွာဘုရား၏တကုရှိန်သောအာနုဘော်တော်ကြောင့်
We not then pay a day at Dangago, I own you in Nido, Mugong da Mugong da me. Mugong da Mugong da Mido, a drag is in the Miao Chinto, into Yau Javazi gong the tea. Yandoni made in Zajamagong, no dain made the lagong. Yan wa mingling Zajamagong, so wado a mingla the lagong. Amanabo nidapwe magong no yod the guna da da doza jing a sudan di lagong. Yo baba goza jemagong no josi jun in di lagong. Agandan nidapwe magong no yan do do bininza jemagong no amet so di lagong. Ati shida lede e. Tito magong with a miado di. Tamanubawina tiado do e. Dago shinzo anuboro do jiang. We not then pay a day at Dangago, I'll be in Nijado. A mugong dam, you gong the middle a dway. Can send Lumbiao Chendo into Yau Javazi gong the tea. Shandoni made his Ajemagongs, though a day to make the lagong. Shan wa mingling Ajemagongs, who are though a mingla the lagong. Amanabo, neither boy magong, though yo the guna da dosa. A jing has so than the lagong. Yo baba goza jemagong do josi jun in the lagong. Agandan nidabwe magong do yan do do bininza jemagong do amet so di lagong. Ati shida lede e. Tito magong uda miado di. Tanganu bawi na tangaro shimya do ye dago shinzo anu boro rujiao. We na then paya deya tangago aumbi nijado. Amugong da Mugong da Miro a drag is in Lumbiao Chindo into Yau Javazi gong the tea. Tabi be chumel don lons on lepjigong no bani no. Shishi the mia da doa with the mia do di. Doka bada mador desa doka do yau ni jagong di. Tamana pjigong ni shido. Ne doka paya deya danga mia I da go shinzo anu boro jong. See a doga machija gondi, what doga ma ginja gondi, hondu, pijavazi gondi. Paya madame mado desa, bibiado yawi nija gondi shido. Nebiasa, be machija gondi le, hondu, pijavazi gondi. Doga madame, one agenti udo doga do yaw nija gondi shido. Nay doga san doga machija gondi le wandu pijabazi gondi. Tabi diwa alonzo iniado yaushi laja gondo. Nabjama boundo di. Ida wada imya daishi shido majagana yawi niyare daishi pim. Ame eden nado nindagwa pido ngaro di. Tambadam kongzoa suzong subonta bido. Punya dambaran kau mu I biasan jenggo. Taba dambari teriya lonsong no logi dambari logo ra dambari I. Pisi tamyang au mien jen jung ngang. Tabi lonsong gong do. Tabi lonsong gong sen do nabya maru di. Anu morandu wam yao java gong lo. Agadan sozo ga pimpe yue yao la ya gong do. Tiwada Paye diago, Nabu yan shita yu nijado, Nabjama bongo di. Ta nang aluda nago, Tarandu belu java gong lo. Tabara kaga de dilam, Mimiruye sayang aba dila sadigo. Rakandu sangshau java gong lo. Pawana birada, Nisa doga nada sado, Pawana bojanai mulio jagondi. Hondu pijava gong lo. Tiwada sozo ga payman yu yao la jagong do nado di. Kisandu kozi konga kore dado. Pianna injaba se gong da di. Dabi bouda genga walu tezu amya puendo mu jagong do piyashin uta miya ro di. Pala bata kaya pala nyana pala do yao do mu jagong I. Tidang bouda nang do piyashin do I pali na sa. Nyano swam chong lagong, wa nyano swam jin lagong. Pisiga nang, pisiga mouda shim yadoi yamalang. Ajin nyan swam di adishi.
Tina Balina Zadu, Bissiga Bodaro, Yan Swan Yang Lagong, Wan Yan Swan Pin Lagong, Randano, Paya Bissiga Bodama, Jun Jando, Jana Shimiado, Itizi Naza, Dagoshins or Anu Boro, Dujon Lagong, Wan Anu Boro, Dupin Lagong, Tabado, Lonzondo, Yamian Naru Nai, Rekan Sanshago, Bandami, Puezi, Taba E. Tina, two poesi, Tajin Jiang. Tabu Badawa, Lonzono, Biu Badodi. We not then can send Lum Yau Chendo into Yau Java Zegondari. Idawa Luru Nia, Mu Yua Tana, Ilogana Ilagong. Huranwa Nagagalong Pomo Nija, who Aulogana Ilagong. Take it to one, Namu Chowli, Jama Biro Nailagong. Wait and be dear swan, go say lanyue. One bang jidan de sea lepje betado. Penny den, logi ya yerna we adazo mya song lepje betado. Yang is it that she the majum of don long zondo. Yang radanang osa shendo don song molem. Nim you way a jin yerna di ati. She can lay out bonga and dogga, warm your way out, Tisha Shiva. We eat it on the swell and be deep, Piambo. They nagare tweet with all eat yet another dream. Tatagadi na, don't look to dab ya pay at the man. Tandu tie you a shoes are low so hard, the zone to go those yet another. Nano adi natti ewa, a jongo ji a joji le. Meshi ega mamim pibaro dadi. Idami bodi, dolo tota ingaru, miaswa piadi le. Penny den logi oza yeranate. Keda miamon du bellondo. Radanel, judili miasiga buya yeranate soup domuawe e. Idina this in a mangan lazwa e was it this ajao. Pani nam bhiyan kade inyin yalu miyalu buru a. Dodi tenebu ya dandane bhiyan kade inyin yendi. Ho du ho sinze madwe pshabhazi dari. Ida wa luru niya miyuyata na iloga na ilagao. Huran wa nagagalong pomo neja ho aloga na ilagao. Take it to one, Namu, Chowli, Jamabi, do night lagong. Wait them, be dear swan, go say lanyue, one banjida, nidde, say I left you betado. Penny them, logi, ya yerana, where dazo, mya song left you betado. Yang ain't see, that she the majumel, don't long zone door. Yang radanel, osa, shendo, don't song bullying. Namu, where a jin yerana, the ati. She can lay out bong and dow gar. One meal way at ten shall she wa we eat. It are neither shall and be deep, Piambo. They nangare to it or eat yet another to dream. Dammy na dear Romeo, need the man done who time issues are lost what is on the good or yet another. Na no adi nati ewa. Nano adi nati ewa. A chongo chi a choji le mashi ega mamim chibabi rodati. Idami dami. Ingaru diaro miadi le. Penny dam. Logi oza yeranade keda miamon duvelondo radana. Judi limia siga buya yeranade su pshidomu bawe ee. It ain't not this in a mangan lazwa, he was in this ajao. Pani nam bian kade inyin yalum yalu buru a. Thuati de nebu ya adandane bian kade inyin yendi. Ho du sinze madwe pshabazi dadi. Ida wa luru niya myu yata na iloga na ilagao. Huran wa nagagalong pomo neja hu aloga na ilagao. Take it to one, Namu Chowli, Jama Biro, Nailagong.
Waitan piti aswan ko say lan yue wan ban jita nita siya le pipi ta do. Panitan logi yaya yarana wa ta zong amya song le pipi ta do. Yangai si tashi dame jume o do long zong do. Rangyang radana oza shendo tong song bo leo. Nimyo waya jin yarana di ati. Shigan leyao bongkan tau ga. Wamyao waya tinsha shiwa wei. Ita nita shun lan bidi piyambo taitangare tui tui do I yarana ru duen. Tangi na tangaro mianin. The man tendu ta yue shuza lao swata zong de kudo yarana di. Nano adi nadi ewa achyong gu chi achyo chi le. Mashi gam mamim shabhavi ro dadi. Irami dangi. I ngaro dangaro miyadi le. Panitam. Logi osa yarana te keda miyamon dupe londo. Radana yudhi limya sika puya yarana dasu pshado muvavi I. Idina disina manga lazwa I wasi disa jau. Paninam biyankati inyi nyalu miyalu buru aang. Tuwati tine buya dandane biyankati inyi nyindi. Hodu sinze madwe pshabazi dati. Taba mingalang longzong to gongyo chanta mingala di pavadu pshabazi dati. Taba diwada longzong to dhamma diwa pao na gong namya do di. Rakandu amye mabya saong jaleye shija vase gong dati. Taba bauda nuwa wena ginga walu te su amya pundo muja gong to. Longzong to bhiya shinto yi dago tenzi dago shenzo anu boro jangu. Tito bhiya danga, tito bhiya diya danga gu gu gwe sikai vi nija gong to. Ubandaga ubandiga maru di. Tara akha akha dayi. Tukhi koyo se ba chama chanda jin shija gong di. Pawandu pshija vase gong dati. Tava mingalang, longzong to gongyo chanda mingala di pavadu pshiba se dati. Tava diwada longzong to dhamma diwa bau na gong namya do di. Rakandu amye mabya saong jaliye shija vase gong dati. Tava bauda nuwa wena ginga walu te su amya puno muja gong to. Longzong to bhiya shinto yi dago shenzo anu boro jauun. Tava dhamma nuva vena. Alongzongno, payashin kuro miyadu, ho byo byata sumaro muvato. Pitaka dongpong ni dhagwa, metaya bodhya, nivan tiyaro miyayi, dhago shenzo anu vajyao. Tito yarana dongma gu kukwe sika jagongno, upadaka upadika maro di. Tara akha katin tukhi kuyo seipa chama chanda ji shija gong di. Pawandu pshija vase gong dati. Tava mingalan longzong to kaunyo chanda mingala di pawandu pshija vase dati. Tava diwada longzong to dhamma diwa baunna kaunnamya do di. Rakandu amye mabya saongjaliye shija vase gong dati. Tava danga nuva vena longzong to phya shinto yi. Tava ga miya yi. Dago shenzo anu boro jiyao. Tito phya daya danga gu kukwe sika yi nija do. Ubadaka ubadika maro di. Tara akha khatin dukhi kuyo seipa jama chanda ji shija gong di. Pawandu phya vase gong dati. Mahāgāru nīgā jījēmīyāmyātā karūnāśyam pshatā mūtā. Nātā tātāvāru īkūvēyā pshatā mūtā mīyāsvāpāyātī. Tāpāpānīnā lōngzōntā tātāvāru īhītāyā. Lōkī lōkūtārā sīvā chāntā jūngā. Tāpāpārami tānātīlā sādī āutā.
အလုံးစုံသောပါရမီတော်တို့ကိုပုရိတဝါဖြစ်ခြင်းသောမူပြီး၍ဝါဖြစ်ခြင်းသောမူပြီးမှာဩဒမံတံဘောတိအမျက်ဆုံးသောတပညုတညံတော်သို့ပတ်တော်ရောက်တော်မူခဲ့ရလေပြီ။ဣဒိနာသစ္စာဝေဇိနာဤမံကံသောသစ္စာစကားကြောင့်တေတုမြတ်စွာဘုရား၏ပါရမီတော်တို့ကို ယုံကြည်ကိုးစားအားထားရမိမိကိုယ်တိုင်ပင်ပါရမီကိုဖြည့်ခြင်းနေသောတာယကတာယိကာမအာတပ္ပရာနေယောညင်ပါဘေကမပြက်အခါခံသိသုတိပါရမီဖြည့်ဖို့ရန်ကြံမှာချမ်းသာခြင်းသည်ဟောတုစင်စစ်မသွေးဖြစ်ပါစေတည်း။ ဘောရိယာမူလီဘောရိပိအယင်၌တကြဏံတာကိဝင်မင်းသားတို့၏နန္ဒီဝတ္တနောနှစ်သက်ချင်းကိုတိုးဝါစေရသောတိတ္တထမင်းသားငါတို့မြတ်စွာဖျားသည်ဇေယံတို့ယထအောင်သောမူတကဲ့သို့ဧဝမေဝဤအတုသာလင်တေသိဤဇေယောအောင်ခြင်းသည်ဟောတုဖြစ်ပါစေတည်း။ ဇေယမင်္ဂလေးအောင်သူအပေါင်းတို့စူပေါင်း၍နေရာမင်္ဂလာပွဲကြီးသဖြင့်၌တွန်းသင်တယောက်သည်လည်းပဲဇေယသူအောင်ပွဲတွင်အပါဝင်ဖြစ်၍အောင်မြင်နိုင်ပါစေတည်း။တဘာဗုဒ္ဓနံအလုံးစုံသောဖျားရှင်တို့၏အဘိသေကေဗုဒ္ဓဘိသေကခံရထာနာဖြစ်သောဘုဒ္ဓဝိပုက္ခလေ တင့်တယ်လာပြီးကောင်းမြတ်သောမြေဖြစ်သောတိသိမြေ၏ဥဒိတ်တဝဲဖြစ်သောအပ္ပရာဇိတပလင်ကြီးတစုံတယောက်များမအောင်အမောင်းနိုင်သောအပ္ပရာဇိတပလင်တော်၌ပတ်တော်အမြတ်ဆုံးအထူးဆုံးဖျားဖြစ်သောရောက်တော်မူသည့်ဖြစ်၍ပမောရတိယထာဝံမြဝန္တံဖြစ်တော်မူရသကဲ့သို့တထာထုအတူတွန်ပြီး မြတ်စွာဘုရား၏တပညုတညာကိုယုံကြည်အားကိုး၍နေသောသင်္ဒာယကတ္တိကာမတိလေပမုဒ္ဒတုမြတ်စွာဘုရားဖျားဖြစ်ခြင်းကနိုင်ဝမ်းမြောက်တကဲ့သို့မိမိမှာရရှိသောပါရမီအတွေ့ဝမ်းမြောက်ဝန်တံဖြစ်နိုင်ပါစေတည်း။သူနကတံကုသိုလ်ကောင်းမှုအစုစုကိုပြုရနေသည့် အတွက်ကြောင့်ကောင်းမြတ်သောနက္ခတ်သဖြင့်သည်လည်းဟောတုဖြစ်ပါစေသတည်း။သူမင်္ဂလံသူစရိုက်တို့ကိုနေရောညရောနနရောပြုနေသည့်အတွက်ကောင်းသောမင်္ဂလာသည်ဟောတုဖြစ်ပါစေသတည်း။သောပပါတံအိယာမထသည်ရှိသောကောင်းသောမေတ္တာဘာဝနာဖြင့်အိယာမထသည့်အတွက်ကောင်းသောမူသောအလင်းသို့ရောက်ခြင်းသည်ဟောတုဖြစ်ပါစေသတည်း။ သူတော်ကောင်စိတ်ဖြင့်ထားရသည့်အတွက်ကြောင့်ကောင်းသောအိယာမှထခြင်းသည်ဟောတုဖြစ်ပါစေသတည်း။သူခနောဘယ်ချိန်ဘယ်ကမဆိုကောင်းသောစေရနာကိုချီးဖြစ်စေ၍နေသောကြောင့်ကောင်းသောခန္ဓာသည်ဟောတုဖြစ်ပါစေသတည်း။သူမဟုတ်တော့ဘယ်ချိန်ဘယ်ကမဆိုကောင်းသောစိတ်ကိုသာထား၍နေခြင်းကြောင့် ကောင်းသောမူဟုသည်ဟောတုဖြစ်ပါစေသတည်း။ပြမစာရိသူမြတ်သောခြင်းကိုကြည်၍နေကြသောသူတော်မြတ်တို့၌သူရိတ်ထံကောင်းသောပူဇော်ခြင်းကောင်းသောလူဒန်းခြင်းသည်ဟောတုဖြစ်ပါစေသတည်း။ပရဂိနံအပြည့်ကိလကောင်းမြတ်သောကာယကမ္မံကာယငံသည်ဟောတုဖြစ်ပါစေသတည်း။ ပရဂိနံအပြည့်ကိလကောင်းမြတ်သောဝါစာကမ္မံဝစီကံသည်ဟောတုဖြစ်ပါစေသတည်း။ပရဂိနံအပြည့်ကိလကောင်းမြတ်သောမနောကမ္မံစိတ်နှင့်စိတ်ထားဟုသောမနောကံသည်ဟောတုဖြစ်ပါစေသတည်း။ပဏိတိယောမိမိစိတ်ကိုထားခြင်းစုတောင်းခြင်းတို့သည်လည်းပရဂိနာအယားယာ၌ကောင်းကုန်သည်ချီသာဟောတုဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ပရဂိနာနီအကောင်းအမွန်ဟူသမျှတို့ကိုကတ္တဝနာပြု၍ပရဂိနီကောင်းမြတ်ကုန်သောအဋ္ဌေစီးပွားအကျိုးတို့ကိုလဘန္တိ
ตุตุงางายะไหนยะลีกงอิอัฏฐะละตะยังอภิโตอจุสีวาสีจากงนี้ผิดอยู่ติโตမျိုးกองตาမျိုးกองตะมีโรติทุกขิตาโกสิกนัมยาฉันตายากงนี้หุโตวาผิดอยู่พุทธันตาตะนี้เมสวาพะยีตาตนาโรไนวิรุณลาสีเวียนเปียบัวจากงละเยตะหันตะเวยญาติปิ สุยมิวอาลองโตเนตะกว่าอารอกังอนาโยกากินจากงติทุกขิตังโกสิกนัพยาฉันตาจากงติหอนตุผิดจาบาสิกงตะติปุพพนาตุฑังปุพพนาตุปริตโตติอารอจะทายาโยกากินศีลจำมาจึงจุงกังโนอัมมากัง ပုပ္ပနာတုတ်ကိုရွတ်ဆိုနာယူကြသည်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရက္ခတုနိညာမသွေးဆောင်းလျှောက်ပါစေတည်းပုပ္ပနာတုတ်တံပုပ္ပနာတုတ်ပရိတ်တော်သည်မင်္ဂလာဓာယာကောင်းခြင်းမင်္ဂလာပြပြရူဖြစ်လာစေခြင်းကြောင့်ငါနောအမကံပုပ္ပနာတုတ်ကိုရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရက္ခတုနိညာမသွေးဆောင်းလျှောက်ပါစေတည်းပုဗ္ဗနာသုတ်တံပုဗ္ဗနာသုတ်ပရိတ်တော်သည်အန္တရာယဝီနောဒနထာယတွင်ပါအနယံသွဲသွဲတို့မညီတွင်အောင်အနယံဝုဒမယကိုပယ်ပြောင်းခြင်းကြောင့်ငါနောအမကံပုဗ္ဗနာတုတ်ကိုရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အားရက္ခတုနိညာမသွေးဆောင်းလျှောက်ပါစေတည်းတာတုတာတုတာတုအကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခုဤချိန်ကာလသမယ၌ဖျားဟောဘောဒေသနာတော်များကိုညံမိသမယရွတ်ဖတ်လျက်ဖျားတရားတန်ခါယရဏမြတ်သုံးပါးကိုပူဇော်ကြောပါကုန်ဤဤသစ္စာစကားမှန်ပါဤဤသစ္စာစကားမှန်ပါဤဤသို့မှန်ကန်သောဝစီသစ္စာစကားကိုမျက်စိုးရလေသောကြောင့်အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွာတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့ဤ ကိုယ်တွင်ကိုယ်ပါအိမ်တွင်အိမ်ပါဆိုင်တွင်ဆိုင်ပါကြောင်တွင်ကြောင်ပါရွာတွင်ရွာပါယာတွင်ယာပါလေတွင်လေပါမြို့တွင်မြို့ပါနိုင်ငံတွင်နိုင်ငံပါလုပ်ငန်းတွင်လုပ်ငန်းပါနထာနာတို့၌ဘီယံကတိန်ကင်းပြောင်းညင်၍ကိုယ်စိတ်နှပြချမ်းသာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကိုပွားများအားထုတ်နိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေသာမဟာသမယသုတ်မဟာအာတာနာတိယသုတ်ဥပ္ပါဒသန္တိဒေသနာတော်တို့၌ပါရှိသောနန္ဒကကလုံးသူရာပြမာတို့ကိုအမှုထား၍ကျွမဲ့ဥဒုံအလုံးကုန်သောတတဝါပေါင်းတို့သည်ကိုယ်စိတ်နှပြချမ်းသာကြပါစေ စေယကတိမကင်းငယ်လွမြောက်ကြပါစေကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြေဝကြပါစေကျွန်ုပ်တို့သည်မိဘဆရာသမားများပညာရှိသူတော်ကောင်းများအရိယာသူတော်ရှင်များမဟာသမယသုတ်မဟာဒါနာတိယသုတ်ဥပ္ပါဒသန္တိဒေသနာတို့၌ပါရှိသောနန္ဒကကလုံသူရာပြမာတို့ပို့လိုအပ်သည့်မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ပြုခံယူပါကုန်၏ကျွန်ုပ်တို့၏ယနေ့ယခုဖျားဟောဘောဒေသနာတော်များကိုဉာဏ်မိသမျှရွတ်ပတ်ပူဇော်ရခြင်းဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖို့ပါကကိုမိဘဆရာသမားများဆွေမျိုးသားချင်းတို့အားလကောင်းအကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့်ကိုယ်ဆောင်နန်းနှင့်တကွပင်ပိသဖြင့်တရားနာလာရောက်ကြကုန်သောနတ်ပေါင်းတို့အားလကောင်းမဟာသမယသုတ်မဟာအာဒါနာတိယသုတ် ဥပ္ပါဒသန္တိဒေသနာတော်တို့၌ပါရှိသောနန္ဒကကလုံးသူရာပြမတို့အားလကောင်းလောကဆောက်နှံသာသနာတော်ဆောက်နှံဖျားစီရီဆောက်နှံတရားနမင်း
มูนามิยามามิยาสัชิกงโตมียามามียาโตตัตวามียาละกองปวัตตันยาสัสสะมาสุมิโยปะปะโตสะพุกงโตสุยองมิโยองปูองปูองเวมานิกาจิตตาป้องโตวะละกอง อจโนโตโกอีเจเนยออญิ่นเนเปเกจากงโตเจซูอตุจีมารอมูเกจากงโตเปียนลอนอมูปิเกจากงโตโอุปิเสเสียรอเนติคันเสียรอปริยัตติเสียรอปฏิบัติเสียรอตมโนจีมะปองตวะละกองกุโตอะมะเปวีง่าบาอีกุโตอะมะเปวีง่าบาอี ตารุตารุ၍ขอสู่จะเลยกุโตอะเมียอยู่จะบากงโลอะจโนโตทีเลกุโตศีลก้าวมุศีลโตปิลุอัตถุปิเวอัตโตกุโตก้าวมุอภุบากะโกวันเมียวนุโมตารุขอสู่จะบากงอีกุโตอะเมียอะเมียอะเมียชูรมุจะบากงโล ตาดูตาดูตาดูกุโตอะเมียอะเมียอะเมียชูรมุจะบากงโลตาดูตาดูตาดูกุโตอะเมียอะเมียอะเมีย ชูรมุจะบากงโลตาดูตาดูตาดู